Nyoe keu kamoe singoh, insya Allah. Bapak-bapak, itulah untuk kita. Satu tempat tidur tujuh mereka, Bapak. Tujuh. Tujuh droe. Nyoe na tujuh droe singoh ngon denda nyang tanyoe ideh, mak awak nyoe hom. Ha, tak kira dah. Bah bajèe nyoe nong ke adik. Ya kan? Dan tanyoe singoh, insya Allah. Kamoe Teungku nyang inong-inong na budia darat ma Teungku, hana. Budia darat. Nyang na bidadari, bidadara hana. Ha. Ketika tajak tamong saboh undangan, ternyata kon tanyoe nyang diundang, kon lagèe mi keueung tanyoe. Nyoe nyang agak-agak meuteun tu. Ha, mungkin mudah-mudahan malam nyoe panitia mungkin. Tapi hana masalah panitia. Hana masalah. Nyoe salah tuléh hana masalah. Meunyoe salah undang nyan nyang masalah. Ha, meunan. Nyoe salah udeb pribadi lôn tuan hana peue-peue. Juga dengan Teungku Ismail Hamka sebagai senior lôn tuan, kami juga pernah berkomunikasi. Bahkan nyoe na salah tuléh na. Bahkan padit-padit malam nyang ka u likot, mungkin buleuen nyang ka u likot, kamoe pernah salah undang. Bandua tu. Jadi bak watèe nyan acara kamoe nyoe biôh, biôh. Nyoe kon masalah lagi untuk publikasi-publikasi kon. Keucerita mantong. Jadi kami mengisi acara ketika itu lôn tuan undangan untuk di Trumon, Trumon Timur. Ha, di Trumon, Aceh Selatan. Jadi ureueng po rumoh nyan bak acara pesta, pesta perkawinan, ureueng po rumoh nyan aléh sama nan kamoe. Beutelepon lôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, teumeu tamong teumeu pasoe acara pernikahan aneuk kamoe dalam buleuen nyoe, tanggal pulan nyoe?" "Insya Allah," lôn peugah. Kira jih telepon cit. Nah, ya, tong ka dua-dua. Adik meunoe. Sebenarnya, awai geutelepon Teungku Ismail Hamka. Dudoe geutelepon lôn. Nyan kon jih nyang undangan. Tapi watèe trok lôn keunan poto-poto lôn. Meunyoe kon bingong cit lôn, ha. Lôn peugah bak ureueng po rumoh, ureueng po rumoh ka pucat cit. Dua-dua trok. Enteuk kon ka habéh cit lagèe nyan. Adi jih na lagèe nyoe, undangan tanyoe makanan tapeusiap untuk 1000 tamu. Nyang trok 2000, mah mumang na nyoe. Pucat cit na nyoe. Lôn tanyong, bang seubeutôi nyang keuneuk bang undang nyoe Teungku Ismail tu? Keubeutulan lôn tanyong dikeue gobnyan cit inan Teungku Ismail Hamka. Geuseuôt jih lagèe nyan, lheueh sadar gobnyan, hom, bandua Teungku. Bandua. Ilôn hana yakin. Meulimong hana yakin lôn bandua. Ha? Jadi kiban cit lagèe nyoe bang lôn peugah. Teungku Ismail Hamka geupeugah bak lôn, "Ai, droeneuh syedara inoe jak tamong undangan?" "Hana, gurèe," lôn peugah. "Ka droeneuh keunan tamong undangan?" lôn peugah. "Hana jih undangan." "Ceramah?" "Hana." Iya nyoe gurèe jih lôn woe lôn. Tinggai droen. Oh, hanjeuet. Lôn woe lôn tinggai droen. Oh, han. Keuneuk bak po rumoh, bandua bèk woe. Malam nyoe raseuki aneuk lôn dua Ismail meugumpôi di rumoh lôn, bandua hanjeuet woe. Akhirnya terpaksalah kami tiak-at sapo. Ék gobnyan, ék lôn, ék gobnyan, ék lôn, nyan lagèe nyan. Lagèe panggung ju, lagèe panggung. Di, itu, alhamdulillah selesai juga. Apalagi ini cuman sekedar mungkin salah pengetikan nama, ndak masalah. Tapi, nyoe lôn tanyong panitia, nyoe, oh, lôn keuneuk diundang. Mangat glah lôn marit malam nyoe. Nyoe, apa nyang keuneuk bèk? Ilôn, hai ilôn. Dah lah ya, kan ya ibu. Sebagai ulang kaji. Nyoe malam nyoe tanyoe hana trép. Poh 11 bèk na lé manusia inoe. Beuka tawoe mandum insya Allah tu. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sedikit dulu kakak ibu untuk ulang kaji tanyoe. Ulang kaji tanyoe ya. Nyoe mungkin pat mantong lôn peugah tentang nyoe supaya jadi pelajaran. Di ketika Allah Subhanahu wa Taala ingin geupeuzahir baginda Nabi tanyoe keunoe u bumoe, bak watèe nyan Allah geupiléh sidroe ureueng inong nyang paleng bak mulia di kota Mekah. Nyang meunan. Jadi terpilihlah, tertujulah ketika itu, yaitu kepada Siti Aminah. Aminah. Peue hana ureuëng inong nyang mulia di kota Mekah selain Aminah, Teungku? Ramé. Ramé. Tapi yang paling mulia dari yang mulia, yaitu didapati oleh Siti Aminah. Ka, kemudian Allah meletakkan di dalam batin Abdul Muttalib rasa berkeinginan yang luar biasa untuk menikahkan putra bungsu beliau, Abdullah. Rasa nyoe keuh nyang tiep malam menggebu-gebu dalam batin Abdul Muttalib. Rasa-rasa ingin geupeukawen aneuk geuhnyan nyang tulot nyoe. Padahai watée nyan usia Abdullah, watée geuneuk, relatif muda masih. 18 tahun, 18 thon. Ya, ya? 18 thon umu. Meunyoe tanyoe aneuk tanyoe jinoe lapan, kon tamat SMA baru, baru SMA 18 tahun. Baru kelas 3 SMA. Ka keuneuk peukawen. Kon gura cit ubit dak mantong. Cuman beda yo Arab ngon Aceh itu beda. Kalau ureuëng Arab 18 thon raya-raya, bibi ayah tanyoe. Nah, geuh nyan. Kalau tanyoe 18 thon. Ha. Kaya hana peukarat dek lôn meukawen umu 18 thon. Mati pada kalau aneuk undang nyoe. Beuubit aneuk dari orang lain. Nah ya. Jadi rasa yang geupeuduek lé Allah dalam batin Abdul Muttalib ternyata, ibu bapak lôn tuan bandum, Allah ka geuteupeue, hanya sih ka geuteupeue lé Allah Taala. Allah geuteupeue watée nyan bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia ini. Sebab umu Abdullah 18 tahun. Ternyata usia Abdullah tinggai lam bumoe pana nyoe hana leubeh daripada 18 thon. Setelah itu Allah ambil kembali Abdullah untuk kembali kepada Allah. Meunan. Jadi karena nyoe keuh bak watée nyan geupasoe lam batin Abdul Muttalib di usia 18 tahun itu mesti Abdullah nyoe meukawen. Mesti Abdullah nyoe meukawen. Sebab 3 buleuen lheueh meukawen, 2 buleuen Nabi dalam kandungan, ternyata ketika itu Allah mengambil kembali hambanya, yaitu ayah daripada baginda Nabi tanyoe yang mulia. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu lôn tuan ban bandum, terutama bapak-bapak, meunyoe ka na heuet lam até peukawen aneuk, bék pupreh, peukawen laju. Nyan meunyoe kon tanyoe paneuk umu, aneuk paneuk umu. Makanya, peukawen ju. Ubit endang tunggu, raya-raya biu lagée nyan. Pokok jih peukawen ju. Ngon untuk keselamatan aneuk-aneuk muda tanyoe. Sebab nyoe jameun nyoe, nyoe hana tapeukawen, ayut tanyoe, ayut tanyoe. Ayut. Meukawen keudroe-droe. Luk ngai di. Sayang tanyoe. Dah lah ya. Kemudian ibu bapak dan bandum, ya, dilamarlah ketika itu, dikhitbahlah ketika itu Siti Aminah oleh Abdul Muttalib. Alhamdulillah, keluarga daripada Wahab menerima baik. Tunangan pun hana treb, cuma untuk persiapan resepsi. Kemudian lheueh nyan akad nikah itu terjadi. Ternyata, nyoe ulang kaji tanyoe, ternyata adat di Jazirah Arab watée nyan rab-rab sama ngon adat nyang na bak tanyoe inoe di Aceh. Rab-rab sama, tapi hana sama. Mislu syai' laisa bi syai', gitu. Rab-rab sama. Watée nyan, kalau tabaca dalam sejarah, adat di Jazirah Arab ketika menikah hampir sama dengan adat yang na di Aceh. Watée nyan, bu, watée nyan. Jinoe hom. Ilôn pih hantom kuat lom awak meukawen jinoe. Ya. Jadi watée nyan rab sama. Makna sama lagée nyoe. Lheueh akad nikah, lheueh kawen, lheueh resepsi, linto tinggai rumoh dara barô. Mangkon sama cit ngon tanyoe inoe. Inoe, peue linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipeuplueng lé linto. Bandua na. Tapi kemungkinan besar dan bahkan kebanyakannya linto tinggai rumoh dara barô. Cuman perbedaannya mana? Kalau dilée di zaman ayahanda Nabi, adat di Jazirah Arab nyan, Bapak, Ibu, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Beda ngon tanyoe inoe. Meucucoe. Na dak wéh-wéh nan. Takeuneuk cok keu pusaka rumoh tuan. Kadang-kadang yah tuan na ka banci jih kalon tanyoe. Mang geupeugah han. Geusipak lé dalam bak dapui tanyoe pura-pura tulo lam kama. Sipak aju meutitapak han kugesé inoe. Sipak. Kurang aja. Nah ya, itu. Dah. Cuman walau demikian adé, dubnoe sayang tuan keu meuleuntée. Nyoe tanyoe di Aceh inoe. Dubnoe sayang. Diberikan anaknya kepada kita. Kemudian lam rumoh geuyue éh inan, geuyue tinggai inan. Kon ék saboh aneuk, dua boh pih jeuet, lhée hana masalah, peuet pih hana peue-peue. Limong nyang ka agak krot muka nyan biu. Sebab ka trép that. Nah, kan? Jadi, maknanya dubnoe sayang. Kasih sayangnya seorang mertua kepada menantu. Maka seyogianya lah bagi seorang menantu menghargai mertuanya. Nah, meunan. Ya, ya. Nyan tu adék-adék lé-lé. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan nyan adék, kita sebenarnya di sana itu punya etika dan adab. Punya etika dan adab. Bék tajak peugöt rumoh tuan nyan beusama lagée rumoh tanyoe, hai tem. Nyoe deungoe nyoe, nyoe na etika tanyoe, adab tanyoe. Nyoe nyang tuan-tuan pura-pura hana teudeungoe lé boh. Wono meulintée awak nyoe biu. Etika tanyoe pertama, apabila saboh masa tanyoe kadang karu ngon inong tanyoe lam rumoh tuan. Nyoe ingat beugét, nyoe bagi adék-adék. Apabila saboh masa tanyoe kadang karu ngon inong tanyoe atau mupake ngon inong tanyoe di dalam rumoh tuan, jangan sekali-kali kalian itu keluar dari rumah mertua kalian. Ingat baik-baik itu. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang 6 buleuen ka meukawen, sithon ka meukawen. Lagée nyan. Bék teubiet. Sebab meunyoe ka sigoe tateubiet dari rumoh tuan, lheueh pake, maka setiap kali mupake singoh teubiet, teubiet, teubiet. Ketika sering tateubiet-teubiet, maka akan terbongkarlah aib dan kekurangan istri kita kepada orang lain. Ketika terbongkar aib istri kita kepada orang lain, hilanglah fungsi kita seorang suami, yaitu pakaian bagi seorang istri. Bak tanyoe meukawen nyoe, inong pakaian bagi lakoe, lakoe pakaian bagi inong. Maknanya saling menutup aib. Bukankah pakaian itu menutup aib kita? Begitu juga halnya kita seorang suami dan istri. Maka bék teubiet. Sakét that até lôn Teungku, peuteun. Peuuem that dada lôn Teungku, boh es batée. Bék teubiet. Nyoe bagi adék-adék lôn nilai biôh, bagi adék-adék nyang ban meukawen deh. Bukan cuman kalian nyang mupake lam rumoh tangga. Kamoe nyang ka awai nyoe na cit. Kenapa ragu awak nyoe? Meunan mupake ngon inong ingat ju, awai-awai lagée nyoe cit. Kamoe awai lagée nyan cit. Cuma hana kamoe peugah, bukan cuman orang awam nyang mupake, teungku-teungku mupake cit ngon inong, eh. Hana patéh ujoe tanyong bak inong teungku. Macik-macik kayém mupake ngon teungku macik ratib uroe. Mupake cit. Mupake cit. Bék awak nyoe pike teungku-teungku nyang na iéleumé, teungku-teungku mama nyang na jak beuet, kamoe nyang ka meujakong meukupiah, keunong bajée koko lagée nyoe, kemudian tawaduk hana meusyaitan. Mubulée dada syaitan mak nyoe. Makin tinggi status sosial seseorang, makin tinggi ilmu seseorang, makin kuat angin menerpanya. Ujian menerpanya. Makanya bagi ibu-ibu, apabila na teungku tanyoe salah di gampông, jangan kalian omelin mereka itu bak gaki limong. Teungku nyoe manusia biasa cit. Hana maksum seperti para nabi dan rasul. Dia punya silap dan salah. Teukeudi silap kadang tu. Oh. Silap teungku. Iji cok nyang gét, boh nyang brok lagée nyan. Rayeuk that silap teungku, teungku, bagaimana tapeugah man teungku? Teungku na cit syaitan ni, iblis saja ni. Lagée nyan. Kamoe mupake cit, teumeunak cit. Cuman teumeunak kamoe pakai peredam. Halo, halo. Nyan cara marit watée nyan dakwah, bék ureuëng laén meuiblih hana jiteupeue peue teungoh itu. Duk nan alo cara. Pakon kamoe hana raya-raya su watée pake? Malée kamoe. Kamoe na kupiah. Kamoe baca khutbah bak masjid. Sigoe-goe kamoe peumateri majelis taklim. Sigoe-goe kamoe kadang eunteuk nyang khutbah bak ureuëng maté, ureuëng meuninggai. Kamoe nyang khutbah bak ureuëng nikah. Kamoe puwoe ureuëng teumaleuek. Kamoe peuaman nyang mupake lakoe inong. Lheueh nyan kamoe mupake, kon hana mangat sagai. Jadi maka kamoe peuteun. Makanya adik-adik lôn tuan nyang gadih-gadih, jangan terlalu harap besar kalian kepada calon suami kalian yang teungku. Geuhnyan. Lôn tunangan lôn teungku, teungku mangat lôn singoh teungku tunangan lôn teungku hana meupaké-paké. Bullshit. Peue arti bullshit? Oh, pokok i gaya atau ilée. Tanyoe meunyoe le gaya, amat. Nah, ya. Nggak ada itu. Jangan terlalu harap besar sekali. Sama sebenarnya. Cuman agak lebih-lebih bi. Oh, ketika kalian tak bisa, bisa dia yang mengajarkan. Ketika kalian bisa tak bisa beribadah, bisa mereka yang mendidik kalian. Itu aja, tak lebih. Tak lebih daripada itu. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan banmandum, terutama adik-adik, pilih teungku silakan, nyang kon teungku pih jeuet, tapi peucit jangan kalian berharap lebih kepada sidroe teungku karena teungku manusia biasa. Lagée nyan. Dah. Apabila tanyoe mupake lam rumoh tangga ngon inong, adak beujiteunak tanyoe lé inong bék teubiet. Bék teubiet. Peuteun. Peuteun. Tawoe mak kah di. Nyoe bak rumoh kah. Tawoe lam baru di. Nyoe kaju gampông yah lôn, ada peugah. Tanyoe lakoe watée ikheun lé inong lagée nyoe kon sakét that até nyoe. Awai bang ikheun, yang ikheun geutanyoe. Ipeugah teungoh malam mangat asoe nyoe. Ya kan? Tanyoe agam watée lam posisi lagée nyoe, inong geutanyoe beuleubeh dewasa. Beuleubeh dewasa. Tanyoe agam dek bék lebai. Beumeuagam walaupun ubit. Ai lôn kok hana rayeuk dang. Beumeuagam. Sebab na lagée nyoe, na siteungoh agam pake ngon inong, mo, mo. Mo, la ilaha illallah. Oi, nyoe na lagawan, nyoe na, nyoe na. Kak, wak mak kau deh, yah kau, wak mak kau deh. Jadi inong kan. Eh, kak. Hana kabi, inong kuat, wak rumah, mak. Lebai kalian. Tanyoe agam beumeuagam. Teuidot lé inong nyan, jangan kalah mental kita, jangan kasih kendor. Bék ka inong, bukan lé inong nyoe. Peue urusan kah? Ka woe rumoh mak kah deh? Ma nyoe rumoh kah? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh ayah kah? Kuakad nikah nyoe ngon ayah kah, ngon kah, nyek-nyek dah kah, kupeuteubiet bak tingkap tu. Tarék bantai, peuduek iyup, eh. Selamat. Gitu dia. Memang meuagam. Inong dia meunyoe ka lagée nyoe, hai teujeuet cit. Sebab agam, oh, nyoe nyang keunyoe, gimana peugah macam lagée nyan. Nah, itulah dia. Pokok jih bék teubiet. Pakon geupeugét mupake lé Allah Taala Teungku dalam keluarga, pakon hana geupeugét bahagia dong Teungku? Hanjeuet. Nyoe ka sunatullah lagée nyoe. Na gét na pake, na putéh na itam, na paneuk na panyang, na uroe na malam, na brok, na cit lagée nyan jih. Na jujur na sulet. Kalau jujur mandum ureuëng lam donya nyoe hana paih cit udeb. Hana mangat. Jujur mandum. Hana bisa sulet. Seulamat lam rumoh tangga dia. Ada tengah tagunci-gunci WA, kan kena balah-balah WA, musoh-musoh ngon lakoe dia, tanya lakoe dia, so WA. Tanya apa ada bisa sulet? Lakoe mak cik eh tengah WA lôn. Mamu nyoe-nyoe takheun seulamat ya. Makanya, jadi inilah keindahan kehidupan. Di ketika Allah geupeugét bahagia, ada konsekuensinya. Iji na pake. Pake lam rumoh tangga nyoe hikmahnya itu dua, adik abang kakak dan bandum. Ada dua hikmah mupake. Walaupun nyan brok menurut pandangan tanyoe, tapi apabila itu Allah berikan kepada kita, itulah yang terbaik untuk kita. Nah, hikmah nyang peureulée tacok. Yang pertama, hikmah yang paling besar ketika tanyoe mupake lam rumoh tangga, ternyata tanpa kita sadari, kakak ibu dan tuan ban bandum, bak watée mupake nyan keuh Allah teungoh geudidik geutanyoe untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang dalam menyelesaikan masalah. Sebab ureuëng hana itu'oh peuseuleusoe masalah meunyoe hantom keunoe masalah. Inoe keuh beuleubeh dewasa nyoe biôh-biôh. Geudidik tanyoe beuleubeh dewasa lé Allah Taala. Nyang keudua, pakon na paké lam rumoh tangga? Karena supaya Allah ingin tanyoe merasakan bagaimana nikmatnya bahagia. Meunyoe bahagia sabe, bahagia nyan akan hambar rasanya. Hana teurasa mangat. Lagée sehat jinoe. Hana meurasa mangat tanyoe sehat kalau hana sakét. Pajan meunyum mangat sehat watée sakét. Puléh sakét, inan keuh meunyum, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, lagée nyoe malah sehat." Meunyum mangat. Lagée nyoe keuh bahagia lam rumoh tangga. Lheueh paké. Barô meunyum mangat. Hana patéh, woe inoe teuk ujoe. Keubah nyoe. Watée lheueh paké nyan, nyoe biasa, biasa. Pih hana mandum lagée nyan. Uroe phon teumeunak ju ilée. Nga mangat nèk nga, ya nga mangat nèk nga, kan? Ka uroe phon. Nyan uroe phon hana marit-marit lé lakoe ngon inong. Inong hana marit ngon lakoe, lakoe hana marit ngon inong, inong hana kalon bak lakoe, lakoe hana kalon bak inong. Nyan dak meuselisih hana kalon. Ah, meuteuoh. Meuteuoh beungéh. Ka? Uroe keudua ka mulai kalon, tapi hana marit. Uroe keulhèe ka mulai marit, tapi pakai perantara. Ngon aneuk. Yah keuneuk marit bak mak, peugah bak aneuk, aneuk peutrok. Mak keuneuk marit bak ayah, peutrok bak aneuk, aneuk peutrok bak ayah. Pakai perantara. Nyan gohlom gèt paih lom. Ayo boh kupi yah biuk bak mak. Padahai mak cit inan. Ya kan? Kayue bloe saka bak ayah ka biuk. Padahai yah cit inan duek. Nyoe pakon keu lagèe nyoe kadang gohlom gèt paih lom. Makajih tanyoe bang nyang meujamé-jamé u rumoh syedara tanyoe, nyoe tanyoe ho ingat nyoe, nyoe agam-agam. Tanyoe nyang jak meujamé u rumoh ngon tanyoe, u rumoh syedara tanyoe, apabila trok keunan tanyoe ban takalon awak marit pakai perantara aneuk, nyan bèk preh kupi, wow. Buat dengan pakai. Bèk nyek-nyek dia nyan. Beurangkat. Nyang seulop bèk ngon gaki cok ngon jaroe bak bagah. Bèk dak ganggu awak nyan. Nyan dalam proses nyan, proses. Proses perbaikan. Bèk gara-gara tanyoe teuanco lom. Dah. Uroe keupeuet biasa i. Uroe keupeuet ka mulai marit tapi hana kalon. Na kajak bak keudè? Neh. Na kajok péng bak sijih nyoe ongkoh nyoe? Aduh, jok. Nyoe uroe keupeuet. Uroe keulimong ka mulai. Nyan ka mulai. Uroe keunam selesai. Bak uroe keunam nyan keuh meunyum nikmatnya bahagia. Cobalah, nyan berarti ujoe kata. Mai lôn peue kon pengalaman, lôn peugah bak awak nyoe. Mang keubeutulan sama tanyoe. Mandum tanyoe. Jangankan tanyoe kakak abang, jangankan tanyoe manusia biasa, istri baginda Nabi pun pernah membuang muka ketika melihat Rasulullah. Anda tu'oh tanyoe ureueng inong. Ureueng inong tuleueng dipeugah dari tuleueng bengkok. Dak paih, hana paih bawa. Ujoe aku, ujoe, ujoe. Apa dia ujoe kalau? Dia suka ta setting, acara tu suka ta setting, ta setting. Meunyoe ka ipeugah lé inong bèk, ujoe pakat. Ujoe karat. Han seulamat tanyoe lakoe. Nah, itu. Cit ka lagèe nyan jih. Tapeutimang patah, han tapeutimang ié ateueh ulèe. Manyang keuh makai tanyoe jeuet meukawen peue. Makna jeuet meukawen peue watèe bengkok idéh, woe keudéh. Ha, lagèe nyan. Watèe that ikarat idéh, woe keudéh. Watèe ka ilap idéh, woe keunoe. Watèe bam peuet ka ilap, bam meuseujid. Lagèe nyan. Lagèe nyan. Keu jeuet meukawen peuet. Tapi meunyoe hana ék, hana peukarat. Lagèe nyan. Ilôn teungku keuneuk karat, teungku, karena nyan sunnatullah, teungku, sunnah Rasul, teungku. Bang, le sunnah Rasul nyang laén nyang tapeubuet hana peureulèe nyan dah. Nyoe nyang banci nyoe kon nyan, bak meukawen sunnah Rasul, seumayang taraweh maté hai tem ya. Ha, kamu jahanam dah ureueng. Tahu maksud? Bèk paké. Apalagi watèe tameupaké ngon inong teuh tawoe rumoh mak tanyoe. Makanya bagi seorang suami, ingat baik-baik ini adik. Jangan sekali-kali kalian buka kekurangan istri kalian kepada ibunda atau keluarga kalian. Kenapa? Karena seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang mertua akan berkurang kepada menantunya. Ingat nyoe. Tuh. Kita nyoe ka lheueh meukawen nyoe ka siap. Ilôn Teungku kan lôn paké ngon inong lôn kuwoe rumoh mak lôn, tapi hana kupeugah bak mak lôn lôn paké ngon inong lôn Teungku. Kupeugah hawa kuwoe rumoh mak lôn Teungku. Walaupun hana takheun geuteupeue. Nyoe dikaju dong paké. Poh 12 malam tabeurangkat. Poh tabeurangkat Teungku, ulèe karéng. Ulèe karéng apa? Pokoknya ulèe. Pokoknya inan ju. Tetenteng, tetenteng, tawoe ngon dah, tetenteng, tetenteng, tawoe rumoh mak tadi. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Nah, dia cakap tu. So, wai ke leyah dia. Anu, buka pintu. Peugah kau. Kon. Wak woe cit mak hawa lôn kuéh di rumoh mak. Ka trép dah hana kuéh inoe, hawa lôn kuéh inoe. Bah kuéh inoe malam nyoe mak teungoh buang lôn woe. Tamong tanyoe lam kama, mak tanyoe lam até nyan peue? Pasti balek meupaké ngon inoe. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Sebab mak tanyoe nyan cit buet awai ngon ayah tanyoe. Cit ka geuteupeue pengalaman awai jeuet keu pelajaran ketika sampai sekarang. Begitu. Maka nyoe ingat-ingat dulu. Yang kedua, apabila tawoe rumoh tuan tanyoe, nyoe tasaboh. Kemudian tapeutamong lam kama, tapajoh ngon inong tanyoe. Su keuripik ah teuga tadi takap. Lagèe su moto grader eh. Kaku, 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 kaku. Meunyoe teungoh malam mak tuan nyoe gleh dak gleh nyoe. Maté ju, maté ju, mangat peugah keu bawah. Oh, bak lampu mita lagi. Eh? Deungoe keu tuan teungoh malam, tingat lam até hana peugah. Ah, ina keuripik brah nyan. Deuh that tanyoe meulintèe kriet. Walaupun kriet bèk deuh. Makai puwoe dua boh. Peutama lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Nyan insya Allah bak ruang tamu hana trok beungoh keu gadoh, ha. Oke, Mak. Saya keubina ke nyan. Ayo, cik. Nyan meutanda bahwa meulintèe mantong teuingat atau sayang keu adék inong. Meutamah sayang tuan geutanyoe. Geuh nyan jih puwoe dua boh. Makai kalau dilèe-dilèe nyan na peunganjui. Peunganjui nyan untuk ididik tanyoe. Kan tawoe-woe lagèe nyan dong. Nah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan cit, nyoe puwoe ruti bakar puwoe dua boh. Bèk tasumbu tanyoe-tanyoe mantong. Puwoe dua boh. Mi goreng puwoe dua boh. Hana pèng Teungku, pèng cit 10 ribèe Teungku. Telepon lé inong lôn Teungku. Bang, bang puwoe mi goreng, bang hawa, tak ada mi goreng, bang puwoe, bang. Pèng cit 10 ribèe Teungku. Meunyoe kubloe dua boh han sép pèng. Meunyoe kubloe saboh paki untông Teungku. Hana kubloe Teungku paki inong lôn. Jeuet, hana masalah. Paki cara jih, bloe saboh bungkôh dua boh. Bloe saboh bungkôh dua boh. Awak barong ka itu, oh, ha. Padum saboh, bang? 10 ribèe. Bang boh saboh, bungkôh dua boh. Maksud kah? Saboh bang boh, dua boh bang bungkôh. Jadi, 5 ribèe, 5 ribèe, bang. Ai meunyoe mi tapajoh Teungku, kok hana geuteupeue lé mak tuan tanyoe lam kama sabab hana musu Teungku. Beutôi, tapi kulét mi nyan u likot singoh beungoh. Dia geurah pingan lé mak tuan, keulah, ai, na mi goreng bukan. Dah. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita. Setelah 3 hari baginda Nabi, setelah 3 hari Abdullah tinggal di rumah mertua, Wahab, dibawalah malam, uroe malam Jumat bertepatan pada bulan Rajab, bak malam nyoe keuh mula pertama geupinah lé Allah Taala nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat lam bulan Rajab nyoe keuh mula pertama baginda Rasul, syedara-syedara lakoe. Bak peurumoh-peurumoh bang lakoe, watèe nyan geubri tée, seunang Aminah. Tinggai keu sidroe ureueng teuk watèe nyan gohlom geubri tée nyoe nyang paling spesial. Siapa? Suami beliau sendiri, yaitu Abdullah. Ternyata bak watèe nyan Abdullah ka geujak keureuja. Jak meukat. Meuyah Nabi dek keureuja. Mai cincin. Berusahalah kalian. Berusaha. Dah, cit lagèe nyoe juo. Na usaha sagai rasai. Nyan na masalah. Awak nyoe deuh nyoe keu lôn. Nyang ka deuh ka jeuet. Nyoe na ka jeuet nyoe. Pi bèe laén dak, oh, cengeh dak bèe. Indak bèe, Bu. Nyoe meunyoe tutong peuntas awak nyoe bèk peuseulamat kamoe, Bu. Maka, jalan teupot laju lé. Teupot dandang, dandang. Ngat bagah tawoe. Ipeutik nyoe, ipeutik. Lom pergi berdagang ketika itu ke Syam, sudah pulang. Geujak kalon lé Abdul Muttalib lam rombongan nyan hana Abdullah inan. Geutanyong bak kepala rombongan, "Aneuk lôn pat? Bukankah dulu waktu pergi kutitipkan dia kepadamu, takalon-kalon aneuk lôn Abdullah siat?" Peugah lé kepala rombongan, "Beutôi, Abdul Muttalib." Muttalib u rumoh geuhôi bang Abdullah bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah. Hari ini kau berangkat ke kampung Bani Adi, kau pergi tengok adikmu. Jak kalon adék keudéh, Abdullah sakét. Nyan inong meungandong, tajak kalon. Kiban keuadaan adék?" "Gét ayah." Berangkatlah karena jauh perjalanan ketika itu. Bak watée nyan ibu bapak, habis beberapa hari peunanji nyan Haris di perjalanan, meunan trok rumoh syedara keudéh, geutanyong lé Haris, "Adék lôn pat?" Kalau bahasa tanyoe. Geumo keuluwarga watée nyan. "Haris, adikmu telah tiada. Sudah kami kebumikan di perkuburan An-Nabirah. Tulông haba nyoe tabi tée siat bak ayah gata keudéh." Geumo Haris, geuwoe, geubi tée keu watée nyan bak ayah. Ayah Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ban geudeungoe Abdullah meuninggai, tanpa sadar pipi beliau basah dengan air mata. Saboh sisi, gobnyan gadôh aneuk nyang paleng geusayang. Keucewa, weueh até, keumudian lagée nyan lah pokok, sedih beliau, sedih beliau. Di sisi yang lain, di sisi lain, Abdullah nyoe, Abdullah, Abdul Muttalib nyoe, kiban cara lôn peugah bak Aminah kalau lakoe hana lé. Nyoe teungoh meungandong. Untuk terganggu mental. Akhirnya Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke tempat Aminah. "Nak," kheun lé Abdul Muttalib, "inoe keuh mangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, nyang na iéleumé." "Neuk," kheun lé Abdul Muttalib bak Aminah, "Na lôn ayah. Nyoe yah keuneuk tanyong bak gata meutuwah." "Peue yah tanyong, yah?" "Apakah engkau yakin, Nak? Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah Taala untuk tanyoe nyan nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, Ayah." "Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geucabot pulang lé Allah Taala dari tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe?" "Lôn yakin Allah, ya, Ayah. Dari Allah dan untuk Allah, Ayah. Geucok pulang hak prerogatif daripada Allah." "Neuk, meunyoe sesuatu nyang teungoh tasayang meutuwah geucok pulang lé Allah Taala, peue tayakin nyan nyang paleng gét untuk tanyoe, Neuk?" Meuteun nafah Aminah. Geukheun lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin Ayah sampaikan kepadaku, Ayah? Seubeutôi jih peue nyang keuneuk Ayah peugah bak lôn?" "Nak, suamimu Abdullah telah tiada, telah kembali kepada Allah." Diam Aminah seribu bahasa, mengalir air matanya bercucuran ketika itu. Sedih Aminah. Kiban han sedih. Aneuk dalam kandong, gohlom sempat geubi tée bak lakoe. Lakoe gohlom teupeue bahwa Aminah ka meungandong. Dan di sisi lain, barô 3 buleuen meukawen. Sibuleuen tinggai ngon lakoe, beurangkat lakoe. Bak watée nyan ibu bapak meuninggai lakoe, inong toh nyang han weueh até. Adak tanyoe tak rasa lôn tamoe jih. Meuyah aneuk miet tanyoe nyang ka meuploh thon meuninggai, peunanjian, meukawen ngon tanyoe, watée meuninggai tamoe cit, tamoe cit. Man mo tanyoe kadang-kadang na mo untông. Nyan jih. Model lakoe woe bak keudè tipak tanyoe sigoe, kemudian woe ipak laén ti itampa tanyoe sigoe, kemudian iteunak tanyoe hanjeuet tapeugah haba sapeue. Nyan peue sithon. Meusibuleuen beuhabéh. Walaupun tamoe tanyoe, mo untông. Tapeudeuh bak masyarakat entong bèk hana mangat. Ya Allah, pakon teulat that, ya Allah. Ya kan? Kata lagèe nyan. Tapi nah, hana teupeue, kata nyang untông, ngon kawan tu. Tapi lagèe nyan lah kira-kira. Makanya tanyoe agam nyoe, Bapak, nyoe ingat, tanyoe agam. Jangan kalian jadikan istri kalian itu marah kepada kalian. Ingat, Saboh masa singoh, saboh masa nyang kalon tanyoe sakét kon ureuëng laén. Inong tanyoe. Bék watée teuga tanyoe sang-sang hana sakét lé. Bék watée sehat tanyoe sang-sang hana leumoh lé. Seolah-olah bak watée nyan tapeugöt di peurumoh tanyoe bebe galak até tanyoe. Tatampa inong, tadok, tateunak inong, kawoe bak mak ka macam tu gaya guda. Saboh masa keutika tanyoe sakét singoh, hana ureuëng laén nyang kalon, nyang tateunak-teunak nyoe keuh nyang kalon. Nyoe minta maaf bang malam nyoe, kon lôn bela ureuëng inong. Meunyoe masalah seutia, meunyoe masalah seutia, bu, berbicara tentang setia, setia, seutia that inong bak lakoe dibandingkan lakoe bak inong. Mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, nyoe keuh nyoe kenyataan, bahkan survei membuktikan. Ha. Sayang that inong keu tanyoe. Seutia that awaknyan. Seutia that. Contoh. Meunyoe tanyoe lakoe sakét, ék geukumiet. Ék geukumiet. Mita ubat, kemudian beuubat, kemudian lheueh nyan. Inong lôn hana lagée nyan teungku, berarti kon inong bang lôn keu inong laén. Sebab iji pane mah sempurna mandum. Nyoe kon rata-rata, takheun nyoe kon survei. Survei. Nyoe tanyoe sakét, inong mita ubat, inong picit, dak peugah ka picit, jaroe lôn biôk, nyang kon jaroe picit ngon ulée picit. Tapi watée inong sakét, kalon lakoe bak keudè kupi tu. Dia meujahanam. Dak cok ubat lôn siat rumoh sakét. Ujoe aneuk, ka cok bak mak ka dak. Ada orang kan? Ya kan? Watée jak bak mot, minta maaf bang, minta maaf. Ketika tajak bak krueng rayeuk pun sekalipun, istri kita yang membersihkan kita. Ketika istri, ayu bak aneuk. Amé mak kak mon. Kita nyoe. Etno setia tanya. Maka, kalau berbicara tentang setia, tak ada yang mampu menandingi setianya seorang wanita kepada suaminya. Ada kata lagée nyan. Tapi meunyoe ka mulai beungéh inong, nyoe ingat. Meunyoe ka mulai beungéh inong, leubeh beungéh inong dibandingkan cagée gadôh aneuk. Makanya, bila mereka sedang setia, jangan usik mereka. Baik-baiklah dengan mereka. Mereka yang menengok kita nanti. Betapa banyak ureuëng nyang kawin ramé bak peurumoh tuha, wow. Sejauh-jauh punai terbang ke Kubang tetap kembali. Kon punai berarti. Punai nyan bangau. Salah keu. Ya kan? Kon nyan meunan, Ibu? Meudeungoe. Ujoe peutakheun keu jih. Tapi ini kenyataan. Makanya abang-abang, bék beungéh, bék beungéh-beungéh. Nya kadang-kadang tanyoe nyoe kon agam, até sakét, até ijok ubat, hana tem jép. Nyang bingkeng lom até sakét. Igob ka hék useuha tanyoe. Istri kalian itu bukan adik kalian. Bukan dia lahir dari rahim ibunda kalian. Seorang orang yang asing yang dipersatukan dengan kita dengan akad nikah. Awaknyan asing. Tapi rela dia mengorbankan masa dan masanya, umurnya untuk gak kalon-kalon tanyoe, kumiet-kumiet tanyoe sakét. Hargai itu. Nyan, awaknyan lagée nyan cit. Inong, tak kupeugah keu agam, leupah luwo tu. Nyan lagée nyan cit. Meunyoe teungoh sayang kamoe keu awak nyoe, bék meuciungéh. Bék meunyék-nyék. I kamoe meunyoe ka beungéh laén cit. Lagée peue teungku, hana kupeugah lé peue. Jangan. Jadi meunyoe kamoe teungoh mengharapkan kalian, jangan jual mahal kalian. Nyoe kadang-kadang inong sok jual mahal, meulagak saboh. Péng dong. Agak jak bak undangan dua-dua, hai tem i Honda ngon tanyoe. Jak tanyoe ilée lôn ngon lôn. Jak tanyoe ilée lôn ngon lôn. Saboh masa singoh hana kamoe mé bawok nyan. Ulôn hana meugantung that bak lakoe lôn teungku, lôn mandiri teungku. Dak hana lakoe lôn teungku, pi seulamat cit lôn teungku. Beutôi, tapi bék awak nyoe pike meunyoe hana lé awak nyoe hana janda tukang preh kamoe. Meusifeuet janda nyang preh kamoe jinoe putôh ngon awak nyoe. Turi banyak. Jangan kalian anggap remeh kami laki. Nah itu. Na péng lakoe lôn teungku, meunyoe ngon janda peue le that simanyam selesai. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Apa itu? Peue noe? Nabi. Ka? Ka mengandung ke Aminah dalam keadaan sendirian ketika itu, tapi Allah menghibur Aminah dengan turunnya pada bidadari lain sebagainya banyak. Kemudian 9 buleuen 10 uroe, singkat cerita ibu bapak, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Pakon geupeunan thon gajah watée nyan Amul Fil? Pakon geupeunan thon gajah? Karena bak dalam thon nyan Nabi lahé sudah pernah sebelumnya terjadi peperangan gajah. Kon peperangan gajah sebetulnya. Tentara bergajah ingin merobohkan Ka'bah yang dikomando oleh Abraha. Panglima perang ketika itu Abraha. Abraha nyoe bang kon raja. Dia itu panglima perang dari Habasyah. Kemudian tentara Abraha nyoe di Jazirah Arab hana soe ék tandeng. Lagée nyan. Jadi watée nyan ijak prang dari Habasyah watée nyan Yaman. Yaman sekarang Houthi, Houthi, Houthi. Houthi. Nak tengok berita kalian? Ah, mak. Kurang kali pergaulan kalian. Akan? Jak prang Yaman, muprang ngon Yaman. Hana treb muprang talo Yaman. Maka dikuasailah sebagian Yaman itu oleh Abraha. Ipeudong tenda-tenda watée nyan pasukannya banyak. Watée trok u Yaman nyan keuh dikalon lé Abraha watée nyan setiap harinya, setiap waktunya, setiap bulannya orang datang mendatangi Ka'bah. Jak u Jazirah Arab, u Mekah. Jak ziarah u Mekah, kemudian jak tawaf keunan u Ka'bah. Lam ulée Abraha bisnis. Bisnis. Jih ulée Abraha nyoe bak kocik bisnis, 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 bisnis lom. Maka nyang ulée-ulée jinoe nyang keujai seutôt. Artinya lagée nyoe, bisnisnya yang menghalalkan segala cara untuk tujuannya bisa tercapai. Abraha nyan cit peng, peng, peng lom. Nyan Abraha. Ka? Peureulée keu péng wajar. Tapi meunyoe ka mabök dah hana gét cit. Soe nyang hana peureulée péng? Soe nyang hana peureulée péng? Tanyoe kakak abang. Yoh mantong maté mumet-mumet lagée nyoe babah mantong teubuka-buka tutup, mantong peureulée péng. Peureulée péng tanyoe. Butuh kita uang. Walaupun na gob peugah kakak ibu kan, uang tak menjamin kebahagiaan, beutôi. Tapi meunyoe na péng, bahagia nyoe akan terasa. Lagée nyan. Ya, walaupun bahagia nyan kon jaminan jih uang. Tapi aman lam rumoh tangga nyoe meunyoe teukeudi na péng lagée nyan. Beuna péng. Sebab peureulée péng mandum. Inong, uroe cit lakée péng, meunyoe hana, ho tanyoe. Dia ka terjebak dalam siklus nyoe, dalam siklus uang nyoe ka terjebak inong. Aneuk peureulée pampers, ilakée péng hana. Sigoe geulakée lé inong mantong ék saba. Bang, pampers aneuk ka habéh. Nyet takheun. Ngon beungoh hana cit tabloe. Lap-lap teumpat éh, inong nyang ilap, teumpat éh ngon éh aneuk miet mantong ubit. Lusa nyan cit hana cit péng, uta raya hana cit. Man sibuleuen ék itu. Ka hapak bèk teumpat éh. Beungéh cit. Maknai lagée nyoe. Péng tanyoe peureulée. Taintat aneuk bak dayah peureulée péng. Tabangun masjid tanyoe peureulée péng. Untuk tanyoe beulagak peureulée péng. Untuk mangat lam rumoh tangga beuna péng. Lagée nyan. Mangat. Nah. Meunyoe hana péng, sahoe han leupah cit tanyoe. Nyan na péng. Nyan na péng. U meuseugit han leupah tajak. Ban ibadat. Tajak u meuseugit beuna bajée, beuna kupiah, beuna ija khueng. Nyan ngon péng tabloe, hana bisa ngon ôn. Nyoe hana péng bajée tai luweue tan jakong han tajak seumayang meuseugit, ék seulamat tanyoe. Até rukuk gob rukuk tanyoe, sujud gob sujud tanyoe. Nyang ilikot peuhai. Ipasoe lam guni kirém ho laén. Lagée nyan, hana ka cit. Nyan peureulée keu péng cit lagée nyan. Cuman meunyoe ka lagée Abraha nyoe ka meulewat that. Cit mabök dai. Ulée bisnis. Nyoe kalau seandai jih kita peugöt Ka'bah laén di Yaman, kemudian orang kita tarik ke sini, wah, luar biasa pajaknya ini. 11%, 12%. Ha, lagée nyan. Lagée Amerika jinoe cit peuék-peuék tarif ngon persen, ha. Nyan cit, nyan cit, ha. Dah. Akhirnya ibu bapak, ipeuék keu proposal bak Raja Habasyah untuk cok mita péng. Dikabulkan, diterima proposalnya, dikirimkan uang. Kemudian dikirim tukang, dipeugöt keu watée nyan oleh Abrahah saboh gereja yang hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Dicet lagak, kemudian rampunglah kejadian itu. Di ketika peresmian gereja nyan, pidato Abrahah. Lagée nyoe pidato. Tapi nyoe kon Abrahah. Ma meunyoe nyoe Abrahah nyoe tentara jeuet. Seng dah awak nyoe. Nah, pidato keu Abrahah watée nyan. Wahai saudara-saudaraku semuanya, baik penduduk Yaman yang na inoe ataukah penduduk-penduduk luar yang ada di sini, bahwa tempat ini kubangun tak lain tujuanku agar orang datang ziarah ke sini. Tujuan yang paling mendasar adalah dak jeuet kalau bisa nyang ziarah keudeh u Ka'bah beuiwoe keunoe. Nyan ipeugah lé Abrahah. Bak watée nyan lam kawan ramé nyan na ureuëng Meukah dua droe, adék abang. Tu'uem tai, bai deungoe nyan. Nyoe di Abrahah nyoe keuneuk peuhanco gampông gob beuseunang jih. Iwoe ipeugah keu bak adék, trok bak teumpat peunginapan ipeugah bak adék, "Dek, nyoe hana peue-peue, anco Ka'bah tanyoe, gampông tanyoe. Jadi bang, tapeuanco Ka'bah awak. Pakri cara jih bang, tacet." "Ngon peue tacet?" "Ngon cet nyang hana ipeubloe bak keudè." "Ipeubloe bak keudè, pakcik tacok bang, taboh keudroe tanyoe." "Cara jih bang, ka kapreh tau." Teubiet bak keudè, jak bloe boh kuruma, jak bloe boh tin, jak bloe boh nyoe, bak bloe-bloe jih, jak boh nyoe. Ka le makanan, kon untuk siuroe pajoh, untuk peuet uroe pajoh. Tumpom ikeue adék nyan. "Le that bang, ka pajoh." "Keupeue bang?" "Untuk boh cet." "Maksud bang pakri nyoe?" "Pokok jih ka pajoh beutroe, sakét pruet dak jak WC. Na ayan mabuduk inan lam nyang ka tuh, nyang keunyan cet." Keu ayo baba kuto piu. Adék piu cit, ka jeuet bang. Pajoh laju ka teuadé-adé. Ka mulai puta pruet. "Ilôn ka bang, na likot jak ju." Bah, ipeuduek saboh tumpuk inan. Anco dak gobée dek, kan? Cet baru bang. Lheueh nyan jak madék, bang. Bulubub, bulubub cit inan. Nyan malam nyan iboh ié biôh, iwak-wak ju. Mancet laén bihana. Akhé teungoh malam nyan ibu bapak cok tima dua boh, pasoe lam tima dua boh, ha, kan? Lam ember dua boh, kemudian cok kuah, kheun lé bang jih, kah urusan luwa, bang di dalam. Gét bang, bang paih tamong u dalam, adék cèk i luwa. Nyan cèk nana antong, cèk kon cèk o-o. Nasib cèk bang. Akhé jih ibu bapak, meunan lheueh cèk luwa dalam, meurumpok ju adék ngon bang, nyoe bèk tadong, tamanoe bèk beurangkat nyoe. Ma hana bèe teungku watèe ceumeucèt. Iji biasa, i meunyoe ureueng kainah hana bèe lé. Sama lagèe ureueng tinggai bak peukan, na bèe peukan? Han, ujoe tanyoe ban tajak peukan, peukan eungkôt, pasar eungkôt. Au. Awak nyang tinggai inan cit lam èk eungkôt na tinggai. Na mubèe, han, pakon awak inan. Lagèe gob peuék karèt, karèt. Tahu kalian karèt? Karèt. Karèt. Bahasa Aceh karèt. Nyang keu karèt. Nyang dari bak para, bak geutah. Apa nan? Karèt, eh? Karèt. Nyan bèe kon tanggong bèe nyan. Lagèe manyèt taprom 3 minggu bèe. Meunyoe tanyoe i likot moto mè karèt, meunyoe hana ingat-ingat, putôh bulèe idong. Tapi awak nyang peuék karèt, na mubèe? Han, pakon awak nyan inan. Cit ka meunan jih. Maka nyang dua nyoe hana bèe, pakon ata jih. Cèk ju. Cèk ju. Lheueh habéh cèk, beurangkat nyoe. Beurangkat woe kota Mekah. Malam itu juga beurangkat. Akhirnya ibu bapak beungoh teungoh meukaru teuk di Yaman. Karu. Trok laporan bak Abrahah, Abrahah pih teulat ibeudôh. Cit hana seumayang suboh, amphon pun teulat ibeudôh. Nyang teulat jinoe, nyang keu nyang seutôt. Tu meunyoe lakoe tanyoe beudôh poh 8, jeuet peugah. Pi bèk peugah Abrahah, keunong tapak tanyoe. Peugah dong, bang. Abrahah nyang keuneuk reuloh Ka'bah nyan inoe hak cit ibeudôh, bang. Jeuet ujoe sah-sah sigoe-goe. Kadang-kadang tanyoe kon sadar tanyoe kok sindiran. Kadang-kadang hai patéh sindiran lagèe nyan. Oke, meunurot-meunurot nyan ju. Nah. Akhé jih ibu bapak peugoe Abrahah. Abrahah, tuan, Gereja kita sudah hancur, Tuan. Soe peuhancô? Hana kamoe tutoe, Tuan. Reuloh mandum? Kon reuloh, Tuan. Bèe laén dak kan? Icèt laén, Tuan. Hansép cèt ata tanyoe. Icèt laén. Teubiet Abraha payah tôp idông. Ah, idông Abraha ipeusapat ju keuh. Soe di antara awak nyoe nyang tukang peulaku nyoe? Teukeudi hana soe meungaku, kupeuhabéh masyarakat Yaman kali nyoe. Akhé na keuh watèe nyan penduduk Yaman satu orang itu, "Tuan Raja, Tuan, kon kamoe awak Yaman nyang peugöt nyan." "Man soe cit?" "Hana kamoe tutoe. Tapi na kamoe kalon beukam, na lôn kalon beukam kon na dua droe aneuk muda nyang lewat-lewat, lewat-lewat meuluem-luem inoe, tapi lhèe ôh awaknyan lhèe kon. Awaknyan pemuda Meukah. Kemudian, ilôn lôn tamong laju, hana lôn kalon lé keujadian jih peue." Peugah lé Abrahah, "Ka ôh jih. Ci ôh jih." Akhirnya ibu bapak, di saboh sisi Abrahah beungèh, di saboh sisi Abrahah seunang. Nyang beungèh ikheun bak ureueng, nyang seunang isöm lam até. Cit ka lagèe nyoe jih. Rot toh beungèh, karena icèt Ka'bah nyan, icèt gereja jih. Rot toh jih seunang, karena na alasan untuk menyerang Ka'bah. Persis sama seperti bom WTC tahun 2000 sekian dulu di Amerika. Kan dengan itu alasan mereka mengguncang Irak. Gura nyoe untuk minta cat tapeugah keu awak, anta leupah tawoe cit. Alah leupah keutan ni keudeh. Tacik ka. Na awak nyoe likot. Inoe. Ketika kuwoe tu pat lom. Kon dua teuka kamoe lam moto tu. Na masalah. Eh kan? Nyoe seubeutôi ata nyang model lagèe nyoe alasan biôk nyan untuk peuhanco nyang laén nyan kon dari dilèe, kon dari awai Amerika mantong. Apa cit? Dari Abrahah kon kana nyan teknik nyan. Teknik brôk oh. Akhirnya ibu bapak, diundanglah semua bala tentara ketika itu, kemudian rapat awaknyan rapat darurat untuk datang menghancurkan Ka'bah. Ka sepakat? Ka sepakat. Nah, dikirim surat untuk kirim gajah dari Habasyah. Watèe nyan gohlom na gajah inan. Dikirim keu gajah dari Habasyah beberapa ekor, yang paling besar satu. Nyoe yang paling rayeuk. Nan jih Mahmud. Nan gajah Mahmud. Nan Mahmud inan. Tapi kon nyan gajah. Nan Mahmud nyan yang terpuji. Yang dipuji. Akhirnya sampailah gajahnya. Perawakannya besar, tubuhnya tinggi. Tapak antong rak bibi tapak meuseugi. Raya. Bibi teuratak tapak. Tapi hana trok bi nyoe doh raya jih. Mana teungku kalon, teungku mapak lôn kalon. Ma meunyoe na lôn inan lôn pih tulông nyan cit, maka hana mungkin. Untông lahé dudoe lôn. Akhirnya ibu bapak berangkatlah ketika itu. Berangkat, berangkat, berangkat. Sampailah mereka ke Taif. Hanya ibu bapak, Taif, suatu negeri yang ada di Jazirah Arab yang begitu subur. Dingin dia. Airnya juga dingin. Tanaman-tanamannya subur. Nyoe maka ibu-ibu singoh meunyoe teukeudi leupah jak umrah, dengan travel apapun nanti kalian datang ke sana, dengan jalan bagaimanapun kalian sampai ke sana nanti, jangan lupa ibu ya, kalau seandainya jih travel hana geumé tanyoe u Taif, minta kepada travel untuk membawakan kalian ke Taif. Oh, patut tamah péng, tamah péng. Biasa jih 400 rubèe sidroe tamah péng jih PP. Enteuk watèe trok u Taif, naiklah kalian kereta gantung. Karena di sana nanti kalian akan menengok sejarah bagaimana baginda Nabi memperjuangkan agama ketika ingin sampai di Taif. Rot ateueh kereta gantung nyang ketakalon, bang, kakak ibu. Jurang-jurang yang terjal yang dilalui oleh baginda Nabi dulu 14 abad yang lalu. Ya Allah, ya Karim. Jiôh kon toe, jinoe ka ipeugöt lagèe jalan setapak. Nyan keutanda bahwa rot nan geuék Nabi keunan, geuék gunong nyan. Kemudian na warna-warna putéh inan teuk, nyan keutanda teumpat geupiôh baginda Nabi istirahat. Meunyoe ka takalon lagèe nyoe, inoe keuh meunyum bahwa agama nyoe luar biasa sebenarnya. Sebab tanyoe lagèe nyoe, kakak. Agama bak tanyoe jinoe pakoh hana teusayang keu agama jinoe, karena agama nyang na ka siap geujok keu tanyoe. Kon tapeuteun agama, agama ka siap. Ibarat jih bu ka na lam pingan geujok, tinggai pajoh. Maka hana meunyum. Teukeudi tinggai-tinggai bu seuh-seuh tinggai, hana meunyum tanyoe hék. Pakon? Tak pernah kita mencari beras. Bu ka siap. Lagèe nyoe keu tanyoe meuagama jinoe. Rasa memiliki agama itu kurang. Tapi ngon takalon-kalon sejarah lagèe nyoe teuk, insya Allah akan bertambah nantinya. Lagèe nyan jih. Ujoe jak keudéh teungoh, kan meunyoe keudéh na umu panyang, jak ék keureta gantung sigoe-goe, sarang jak meu'en takalon inan. Kemudian lé nyan meunyum lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keuh lagèe nyoe Rasul dilèe, ya Allah, dengan para sahabatnya mendaki gunung yang begitu tinggi." Meunyoe seandai tanyoe bang hai, maka tanyoe hanjeuet keu Nabi. Ci hai tanyoe. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Dah, ketika sampai di Taif, berangkatlah ketika itu hampir masuk ke kota Mekah. Tapi awaknyan hana tamong kota Mekah. Lagèe nyan keuneuk tamong kota Mekah, dipanggillah ketika itu Abdul Muttalib, negosiasi. Abdul Muttalib hadir. Ketika hadir Abdul Muttalib, kira jih, kira jih. Tentara Abrahah nyoe watèe jibeurangkat nyan, kon cuma dibeurangkat mantong. Bena ureueng peulara unta, bena ureueng peulara kaméng, kaméng icok mandum. Unta-unta isampoe. Brok dak kai. Adi kai peusaho unta mandum, kemudian diundanglah Abdul Muttalib. Trok keunan Abdul Muttalib, "Apa engkau, wahai Abdul Muttalib, pemuka Quraisy yang menjaga Mekah?" "Benar," kheun Abdul Muttalib. "Beutôi." Nyoe lagèe nyoe Abdul Muttalib. "Ilôn dumban jeuet," kheun lé Abrahah. "Prang jeuet, hana prang pih jeuet. Nyang pokok tujuan kamoe musti kateupeue keuneuk reuloh Ka'bah. Meunyoe awaknyoe beurtahan, kami prang. Dan lôn yakin awaknyoe hana seulamat. Atau kalian mengungsi, serahkan Ka'bah itu kepada kami. Bagaimana pendapatmu, Abdul Muttalib?" Geukheun lé Abdul Muttalib lagèe nyoe, "Abrahah, ilôn trok keunoe Abrahah ateueh undangan gata, ilôn keuneuk peugah nyoe mantong. Unta kamoe pulang." Kheun lé Abrahah, "Pakri pimpinan lagèe nyoe? Gampông keuneuk tareuloh hareuta nyang ipike. Manjé Ka'bah, ilôn kamoe unta kamoe pulang. Ka'bah nyan kon ata kamoe. Ka'bah nyan ata Allah. Allah yang akan menjaganya. Adak hana kamoe peuizin that. Kamoe hana daya dan upaya untuk melawan tentaramu. Jadi kamoe jinoe nyang peureulèe unta kamoe, kaméng kamoe kah pulang." Oh, oke. Pengawan, unta-unta semuanya kembalikan. Nyoe laén pemuka Quraisy sidroe, pulang-pulang unta jih, hareuta peureulèe, pulang unta. Akhé pulang unta, ibagi lom unta lé Abdul Muttalib. Malam nyan ipeusaho ureueng di kota Mekah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe doa, salah satu doa daripada Abdul Muttalib yang diijabah oleh Allah. Lheueh meudoa, pulang Ka'bah bak Allah Taala, meulakèe beugeupeuselamat lé Allah Taala. Akhirnya ibu bapak, keesokan harinya mereka mengungsi, dan ketika itu pasukan Abrahah datang ke kota Mekah. Belum sampai ke kota Mekah, Mahmud ka iduek. Hai tem jak lé. Mahmud, Mahmud. Adi kan, ban dikalon Mahmud duek, gajah laén pih duek. Ata keunong tampan duek. Duek jih gajah laén. Watèe ipeukeue u Yaman dibeudôh lom. Watèe ipeukeue bak Ka'bah itron lom, iduek lom. Teuingat, Abrahah nyoe na imè ahli nujum sidroe. Pendeta, kheun lé pendeta nyan, kheun lé pendeta bak Abrahah, "Abrahah, nyoe sang hana peutakarat. Nyoe tanda daripada Tuhan Abdul Muttalib. Nyoe han geubri idin, na peutakarat. Tawoe." Dah. Dub nan ka perjalanan tempuh gara-gara gajah iduek tawoe. Ah, dah nyoe. Jalan. Teungoh ipaksa-paksa gajah beurangkat, pendeta nyoe kalon watèe ka itam langèt. Abrahah. Nyawan. Laura. Nyang kon awan laén tak ipo. Ikah pi sapu mata agak. Nyawan. Makin meutamah seumangat nyang lam ujeuen dah Ka'bah. Tenang dah gak. Oh, makin toe makin laén ju. Makin toe makin laén ju. Akhé jih peue ibu bapak, sineuk cicém dimé lhèe neuk batèe, bak gaki dua neuk, bak cotok sineuk. Ipurot laju lé cicém nyan lam kawan pasukan bergajah itu. Nyang hana meugajah keunong, nyang keunong meugajah keunong. Watèe rot batèe nyan bak ulèe teumbus, bak badan teumbus, bak pruet meukepak-kepak aju. Lagèe nyan. Kan? Kemudian lé nyan teumbus u barôh gajah-gajah. Gajah. Gajah-gajah teuma. Ban jikalon lé Abrahah nyoe keujadian. Kalon cicém pih ka toto ju meujiputa teubalek Mahmud. Beurangkat ikheun jih. Jiplueng Abrahah, seulamat ih. Seulamat. Sampai ke Yaman dia seulamat. Hana keunong batée. Tapi, meunan trok u Yaman, Allah berikan dia penyakit, penyakit nyang hantom dirasa penyakit nyan lé ureuëng nyang na di Jazirah Arab. Beukah-beukah, bucôh-bucôh, igaru inoe gatai inoe, igaru inoe gatai inoe, igaru inoe gatai inoe. Pokok jih igaru ban saboh alam ah. Igaru-garu, akhé jih han ék igaru lé bu apak dada sampai teuplah igaru. Teuplah. Até ka teuplah dada kon ka deuh dalam. Aju. Habéh. Lamat. Teuga Abrahah tapi na trép batée? Han. Menjijikkan matinya. Maka tanyoe bang nyang teuga-teuga, tanyoe nyang kreueh mantong boh sapai, hana peue tapreman-preman droe lam gampông. Ngon malaikat teusuek pintin tanyoe. Teusuek pintin. Fir'aun, teuga Fir'aun. Ahli sihir Fir'aun. Meusihé Fir'aun. Na trép maté ngon malaikat Izrail? Teurok, teurok. Ngon ie Laut Merah. Itamong ie Laut Merah saboh tugok inan bak ruku. Oh, habéh. Hana trép. Maka mati itu tak lama, bangku. Tak lama. Ya kan? Meunyoe malaikat maut nyang ka toe ngon tanyoe, tak ada halangan bagi dia untuk mencabut roh kita. Maka hidup di dunia ini biasa-biasa saja. Setinggi apapun pangkat dan jabatan kita, mati tetap mati. Seurayeuk apapun sosial tanyoe, tanyoe mati. Seumalem apapun, mati. Sehebat apapun, mati. Seuteuga apapun tanyoe mati. Geuh nyan. Hiduplah biasa-biasa saja. Hana peureman-reman that. Maté, lheueh maté, singoh keu takalon lagée nyan. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, peuteupat beupah bak malam Senin, bak uroe Senin, bak malam Senin 12 Rabiul Awal, pendapat yang kuat mengatakan hampir masuk waktu subuh. Nyang pendapat nyang kuat kheun lagée nyan, mayoritas ulama tarikh, rab ditamong watée suboh, inan keuh lahé baginda Nabi. Nyang bidan ni Nabi tanyoe peuet droe inong. Na nyang peugah dua droe, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Na nyang peugah peuet, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Peuet droe bidan Nabi. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi? Bandua beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon. Tanyoe bék ata tanyoe tan tagok hana deungoe. Jahé murakab nani. Peuet, nyoe tacok peuet, bék tacok lé dua. Sabab pakon? Meunyoe tacok dua hana até peuet. Meunyoe tacok peuet roh dua. Muphom ah? Muphom nyu. Ha baga. Eh, ndak kau tunggu, duduk, duduk, kau tunggu. Batat. Duduk. Ayo. Peuet. Siti Hawa. Eh, Siti Hawa ilée phon. Kheun lam riwayat lam kitab Al-Barzanji, kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam nyan kheun lagée nyoe. Aminah teungoh geuduek ateueh teumpat éh. Geuduek bak teumpat éh, teungoh kalon-kalon rhueng pintiang, diteubiet sidroe ureuëng inong dalam tiang nyan. Lam tiang iteubiet ureuëng inong. Eh, lam tiang iteubiet ureuëng inong. Oh, tanyoe keuneuk meulahé, iteubiet ureuëng inong rot tingkap. Atau iteubiet ureuëng inong rot bintéh. Seulamat tanyoe ratai. Ha kan? Tapi Aminah hana yo Aminah. Tanyoe keuneuk meulahé rumoh sakét. Rot bintéh rumoh sakét, iteubiet putéh sidroe. Nyan rasa lôn hana payah bidan lahé keudroe. Payah bidan lahé. Kan? Tapi nyoe kan, ya. Teubiet ureuëng inong sidroe. "Assalamualaikum ya Aminah." Aminah santai. "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." "Ka tusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Hawa Aminah, ibunda umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, nek wa." Mako nek ah, nek, nek dah ya. "Aminah, gata keuneuk tameulahé Aminah, aneuëk nyang gata peulahé nyoe Aminah, malam nyoe gata tameusalén. Kamoe geuutus lé Allah untuk peungon gata." Gét. Duek Aminah, duek Hawa, Siti Hawa blah neun. Teubiet Siti Sarah. Siti Sarah nyoe toh peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon jeuet keu bidan Nabi, padahai le nabi-nabi nyang laén na cit inong, pakon hana inong nabi laén keunan? Keu jeuet Siti Sarah. Karena ureuëng inong nyang paleng sayang keu lakoe tok Siti Sarah. Edna sayang keu Nabi Ibrahim, itu nate yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Kita nyoe? Bang Him, kalau tadi nyoe itu kan. Bang Him, kawinlah satu lagi, Bang. Bang udah tua, Bang. Ha, gitu. Bak Nabi Ibrahim nyan tiep uroe meudoa, geudeungoe lé Siti Sarah, "Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh. Nyan geulakée Nabi Ibrahim. Neujok keu lôn, karuniakan kepadaku anak bagian daripada anak-anak yang saleh, ya Allah. Ureuëng nyang saleh. Nyan sabe geumeudoa, 30 thon leubeh kureueng geumeudoa ngon doa nyan. Ma han teubuka até inong. Makanya abang kamoe doa beuteudeungoe bak awak nyoe. Teubuka até singoh. Wahai Tuhanku, tamah sidroe teuk. Tamah sidroe teuk, bèk teudeungoe that. Nyan kon dipeuamin, peunyampoh bak talak nyan beutôi. Jrat that lôn ngon jih, ya Allah. Jrat that lôn, ya Allah. Jrat that lôn. Nyan meunyoe lé tameudoa nyan, meunyoe na inong di rumoh, bèk lakée idin teubiet ju. Bèk lakée idin teubiet ju. Han seulamat nyan. Nyoe kon ras terkuat di dunia. Hana peujak lawan tu. Dah, até geumeudoa keu Nabi Ibrahim, inoe keuh. Nabi Ibrahim geutu'oh cara meudoa, kakak ibu. Hana geupaksa Tuhan, kon lagée tanyoe tapaksa Tuhan, tapaksa Tuhan. Tanyoe hana aneuk tapaksa Tuhan. Lôn keu beuna keu sidroe ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah, hekta peumuban keu ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah, beuna keu sidroe ya Allah. Lôn abéh péng peumubat. Bak dokto ka lheueh, bak dukun ka lheueh, ya Allah, rumoh sakét pucok ubat, ya Allah, peumeulampôk pih ka lheueh, ya Allah, ka luka pokok bak peumeulampôk. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe. Tapaksa Tuhan, tapaksa. Nyoe kakak ibu. Meulakée bak Tuhan nyan, nyoe ulang kaji. Meulakée bak Tuhan nyoe kakak abang, kon lagée hubungan tanyoe meulakée lagée aneuk bak ayah. Kon lagée hubungan tanyoe, yaitu inong ngon lakoe, kon. Kon lagée bawahan kepada atasannya, tak. Nyoe abdun dengan rabbun. Permintaan seorang hamba, Allah yang mengabulkan. Tanyoe hamba bék tapaksa Tuhan nyan beugeujok lagée keumauan tanyoe, hai tem. Meunyoe bak ayah tanyoe jeuet talakée lagée keumauan tanyoe, "Yah bloe honda lôn saboh, yah, yah bloe honda lôn saboh." Meunyoe hana yah bloe, lôn kurong droe lam kama. Cok aneuk gunci, kurong ju droe lam kama. Siuroe hana geubloe, dua uroe hana teubiet, ka mulai. Ka teubiet neuk, ka teubiet dikeue ni. Meunyoe hana yue teubiet tanyoe pian cu ma ayah tanyoe ngon mak tanyoe. Makanya, geubloe honda tu walaupun geumutang, dan tapaksa geubloe. Tapi ngon Allah Taala kon lagée nyan. Maka bék paksa. Jangan paksa Allah itu memberikan apa yang kita mau. Terima aja apa yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe. Bék tapaksa. Allah ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, neupeujeuet laju jih keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, neupeumaté jodoh ini pun jodoh jih ngon lôn. Nyoe peue doa, doa jahannam. Kon lagée nyan jih. Kon lagée nyan. Ya Allah, lôn keuneuk meukawen, ya Allah. Bila dia yang terbaik untuk menjadi ibu daripada anak-anakku di kemudian hari, ya Allah, bukakan mata hatinya untuk menerimaku, ya Allah, sebagai suaminya. Geuh nyan, meunyoe hana jiterima, berarti kon nyang paling gét. Na nyang laén. Bék tapaksa. Maka cinta itu sebenarnya kan, cinta itu sebenarnya tak ada itu. Mana ada cinta? Ada. Nafsu yang ada. Bercinta harus berkorban, bukan bercinta harus berkorban, korban karena cinta. Banyak manusia itu yang menjadi korban karena cinta. Nah, cinta. Awak nyoe muphom hana peue cinta. Peue cinta? Cinta peue, peue, peue? Dia peugah lôn cinta peue? Asing dah. Ma tunggu peue, ilôn hana peue jih. Aku tanyong bak awak nyoe. Keunyan lah kira-kira. Dah. Jadi bék tapaksa Tuhan lagée keumauan tanyoe, hai tem. Teuma Teungku mudah ka sikilo, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo. Awak bank siat ilôn lôn, ya Allah, mudah ka sikilo, ya Allah, mudah ka sikilo. Allah cit ka geuteupeue awak bank trok keunan. Man salah soe awak bank trok keunan, salah soe? Kon salah tanyoe cit. Maka tacok ata awak, oke, acok tanyoe. Nah kan? Baik kau kupeng koperasi, koperasi lam koperasi. Hana peue takarak dah, ha. Udeb lagée biasa, dah inoe na koperasi, koperasi. Ha, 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 ni. Cok 1 juta, bayeue 1 juta wang untông, cok 3 juta, bayeue 3 juta, monoh, cok monoh, cok 3 juta, cok bayeue 15 juta tengok. Kon buet nyan. Jangan kalian besarkan anak kalian dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkah usia kalian. Tadi tu, mai lôn ka lheueh kucok Teungku, pulang balek. Hana lé péng Teungku, nyahom. Ya kan? Jadi lagèe nyan jih. Ajalah, dia biu, dia biu. Nah, Nabi Musa, Nabi Ibrahim watèe geumeudoa, na beda cara geumeudoa, 30 thôn likot ngon 30 thôn nyang ka lheueh, han, sama. Rabbi habli minas salihin. Mana lagèe biasa? Hana mubah. Tanyoe 3 minggu tameudoa, hana geujok, meulaén ju. Meulaén ju, cit meulaén ju. Mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn ya Allah, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn ya Allah, mudah rezeki lakoe lôn. Iwoe lakoe nyan datang biu bang, ya ke lakoe nyan. Lakoe nyan jak meulaôt. Wan Tuhanku, seulamat lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn. Woe lakoe nyan 3 minggu dah tanyong na péng biu bang, angén. Angén. Tu seulamat kamoe. Rot u Thailand ni. Jak sigoe teuk. Wan Tuhanku, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn, mudah rezeki lakoe lôn. Woe lakoe, badé. Na péng cit. Jak sigoe teuk peugah lé lakoe tanyoe. Kah meudoa, rab maté pun meudoa tu. Rab maté. Aléh pajan keu rab maté. Sang-sang kadang kata beungèh keu Tuhan, ah. Dub nan tameudoa hana geujok. Teungoh tapaksa Tuhan lagèe keumauan tanyoe hai tem. Tak bisa kayak gitu. Dah. Tawoe bak sot lom. Nyan na peureulèe lé nyan. Tawoe bak sot lom. Tawoe bak sot lom. Eh, apa kau yo? Apa 11 ha? 15 minit tu. Awai ke? Ka? Abu sadar nyoe. Berarti kon peue nyang geujok lé Allah nyan nyang terbaik untuk tanyoe. Lagèe nyan tong iji. Dah, tawoe bak sot lom. Kon ka? Nabi tanyoe lahé, watèe nyan Siti Sarah. Siti Sarah keluar duduk sebelah kiri, kemudian Siti Asiah keluar duduk di belakang, kemudian Siti Maryam duduk di depan, empat belah penjuru angin. Watèe nyan lahé keu baginda Nabi. Malaikat berdiri semuanya. Dong mandum. Makajih tanyoe watèe seulaweuet keu Nabi, ya dong lagèe bunoe. Nyan tafaul jih peue? Menyambut kelahiran baginda Nabi, tafaulnya kepada malaikat. Sebab malaikat nyan kakak ibu, nyang na di alam malakut watèe nyan malaikat turun semuanya ke permukaan bumi untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Malaikat Jibril nyang yue. Jibril soe yue? Allah Ta'ala. Jibril, na lôn tuan ya Allah. Perintahkan malaikatku semuanya turun ke bumi menyambut kelahiran kekasihku. Gèt ya Allah. Jibril ketua malaikat. Oke ya. Berarti malaikat Jibril nyang paleng rayeuk Teungku? Han cit. Nyang paleng rayeuk malaikat peniup sangkakala. Malaikat nyan. Peniup sangkakala nyan. Nah? Dong malaikat Jibril bak idong, meusti apa nan jih nyan malaikat peniup sangkakala, geutron bak bibi ateueh. 500 thon baru trok. 500 thon. Padahai malaikat Jibril na sayeuep. Sayeuep malaikat Jibril meunyoe geukipah sigoe, meunyoe taseutok ngon tapak, 3000 thon baru trok tanyoe keudeh. Sigoe kipah, dua goe kipah 6000, hana peue seutok, hana umu tanyoe. Payah tawasit bak aneuk cucoe tanyoe. Nyoe ka keudeh juga peukeu, nyoe lahé aneuk ka kayue peukeu keudeh. Lahé aneuk ka kayue peukeu keudeh, lahé aneuk ka kayue peukeu keudeh. Bak teumpat malaikat Jibril tron kayue peukeu keudeh ju lagèe nyan. Nyan na meupeuet lapan boh keuturonan baru trok keudeh. Tanyoe cit ka habéh nyoe. 3000 thon baru trok. Tapi dub nan teuga geupo malaikat Jibril ngon bidadari rhot. Rhot. Ngon Ainal Mardiyah. Teungoh geupo-po di bawah Sidratil Muntaha nyang Ainal Mardiyah. Apa namanya, malaikat Jibril di bawah, ya. Kemudian teungoh po-po di bawah Sidratil Muntaha. Teuseunyum watèe nyan Ainal Mardiyah. Diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot, rhot. Rhot, rhot, rhot. Geusujud malaikat Jibril lakèe amphon bak Allah Taala, watèe nyan geupike cahaya Allah. Amphon ya Allah, amphon ya Allah. Trok bidadari keunan. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Ainal Mardiyah kira. Kah ya. Tujoh gok-gok. Sebab bidadari nyan meunyoe geukem ibu bapak, meunyoe malam lagèe nyoe, nyoe geukem lagèe nyoe. Geukem. Deuh gigoe, cahaya gigoe nyoe malam nyoe trang deuh. Gigoe nyoe joket. Cok uroe takém teungoh criek that uroe. Gelap masa depan kalau itu. Gelap. Kon awak nyoe mantong lôn lagèe janji lagèe. Itulah Ratu Bidadari. Tapi bidadari nyang nyoe dub lagak nyoe, nyoe lakèe meu'ah kak ibu, lakèe meu'ah. Bidadari nyang lagèe nyoe lagak nyoe, nyoe diperuntukkan untuk kami para laki-laki. Lakèe meu'ah ibu, hana keu awak nyoe. Pakon kamoe hana Teungku, apa kuteupeue, dak lôn tukang kheun. Nabi kheun lagèe nyan peue? Na talon. Nyoe keu kamoe singoh insya Allah. Bapak-bapak, itulah untuk kita. Satu tempat tidur tujuh mereka, Bapak. Tujuh. Tujuh droe. Tujuh na tujuh droe singoh ngon deundayang tanyoe idéh, mak awak nyoe hom. Ha, dak kira dah. Bah bajèe tanyoe nong kira di. Ya, dan tanyoe singoh insya Allah. Kamoe Teungku nyang inong-inong na budia darat ma Teungku hana. Budia darat. Nyang na bidadari, bidadara hana. Ha kan? Hana. Mai kamoe peucit nyang na Teungku hana sapeue. Lakèe meu'ah ibu. Cit ka nasib awak nyoe lagèe nyoe ibu. Ma awak nyoe cit ho mantong hana roh awak nyoe lé pakon. Jak pajoh mulod kamoe agam cit awak nyoe punggeng masak kamoe nyang pajoh. Man cit. Lakèe meu'ah ibu, kon lôn peugah lagèe nyoe meukiban peugah. Mai lôn teupeudoi han cit lagèe nyoe, maki keuadaan awak nyoe ka lagèe nyoe. Lôn weueh-weueh cit, lôn weueh cit lôn. Weueh cit lôn. Sayang lôn kawan. Cuman kalian nanti diistimewakan oleh Allah akan menjadi ratunya bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat. Tapi kon model-model lagèe nyoe jeuet keu ratu. Nyoe peue ratu nyoe? Kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan mandum. Masih lagèe nyoe, kai, masih lagèe nyoe. Awak nyoe cit lagèe nyan. Tapi kon lé lagèe nyoe rupa awak nyoe. Nyoe lagèe nyoe rupa ratu bidadari, bungu dah kalon tu. Kalian nanti cantik lagi. Usia kalian nanti 17 tahun. Kon pikir, ilôn pikir kaji, ilôn daripada yutron ka kutron droe-droe lôn. Ilôn hai lôn. Maka itamong 18 thon kujak dakwah gohlom na nyang yutron lakèe bak bèe. Lôn meunyoe ikaju keunong nyoe kumeukaui han kujak lé keunoe. Hai lôn pun aku peugah, na kupeugah keu gob lôn, kureueng bukeuet. Nah, ya, kalian tu cantik. Nah, cantik kalian. Rupa kalian nanti 17 tahun usia kalian. Nenek-nenek 17 thon mandum, lagak awak nyoe. Walaupun awak nyoe ka tuha jinoe, cantik kalian nanti, tenang aja. Bidadari nyan kan, watèe ijép ie, rok rukung deuh takalai thon ie. Rok rukung, rok rukung. Rok nyoe, rok nyoe deuh, deuh. Rok, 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 deuh. Mang nyoe ratu bidadari, rok-rok ruang deuh takalai. Kalianlah nanti. Insya Allah, kalian akan menjadi ratu bidadari. Jaga empat hal saja, ibu bapak. Momen memperingati maulid nyoe jaga peuet boh hal mantong. Nyoe ileumèe ka awak nyoe kuulang-ulang masalah nyoe untuk supaya peue? Supaya awak nyoe mendapat surga, menjadi ratu bidadari di akhirat. Empat hal saja kalian jaga. Hana peue leubeh that, peuet boh mantong. Konsekuensi, apa namanya? Konsisten mantong lam peuet boh hal nyoe. Yang pertama, trok watèe seumayang, seumayang awak nyoe meunyoe hana halangan. Trok buleuen puasa, puasa, kemudian lheueh nyan taat kepada lakoe, kemudian lheueh nyan menjaga kehormatan diri kalian. Cukup itu aja. Cukup itu aja. Empat aja. Seumayang, meurunoe cara seumayang beutimang, seumayang beutimang. Kemudian puasa, puasa Ramadan beuna. Meunyoe ka tinggai, qadha. Kemudian nyang keulhèe Teungku, nyang keulhèe taat bak lakoe. Selama lakoe gohlom diperintahkan kita kepada maksiat kepada Allah. Nyan teuh. Ha, geuh nyan. Tapi meunyoe lakoe ka yue tanyoe maksiat bak Allah Taala, bèk tem. Meunyoe yue nyang keu gèt, tem lom lagèe nyan. Taat dah lagèe nyan. Ilôn hai kuat deungoe nyan Teungku. Kon masalah nyoe, nyoe masalah patéh, na patéh, keutan lagèe nyan. Nyan teuh jaga peuet. Kaboh kupi lom biôk, kayak bloe kupi biôk, gèt. Kaboh komi saboh, jeuet. Kan? Tu meunyoe yue peulaén lé lakoe tanyoe kiban Teungku nyang hareuem-hareuem Teungku, nyan bèk tem. Itam tanyoe, geutam tanyoe jak beuet, jak majelis taklim, nyan hana peue patéh. Kecuali geupeurunoe lé gobnyan. Ikah bèk lé kajak majelis taklim, lôn tukang peurunoe kah, itu the best. The best friend. Ya kan? Nyang keunan. Meunyoe tem peurunoe. Tapi meunyoe teukeudi umpama jih itam tanyoe jak majelis taklim sementara dia tak mengajarkan kita, boleh kita pergi terus. Apabila yang kita tuntut itu fardu ain. Begitu. Berangkat ju. Meunyoe hai bi lé lakoe puasa sunat baki Teungku, bèk puasa. Nyoe lakoe tanyoe iwoe laôt uroe Minggu, uroe Senin ka puasa, tanyoe ka 3 minggu jih laôt. Uroe Senin ka puasa, mangkon jahanam dak tanyoe. Lôn uroe Senin ka puasa, bang, ai ka puasa. Bang kuwo dah. Uroe Minggu dah. Ka puasa. Bèk lé ka puasa. Jeuralôn. Maksud ikam meunyoe puasa ka leumoh inong tu tapeuduek bu lagèe nyan. Nyan bèk puasa. Kalau awak nyoe karat puasa sunat, jangankan sah, berdosa lagi kalian. Lagèe nyan, deh. Carong-carong lah awak nyoe. Yang kedua, menjaga kehormatan diri, aurat kalian jaga. Bèk jak bak keudè ngon bajèe daster panuek sapai. Nyang meulagak sapai sama lagèe bola bui sapai. Uncung-uncung keunan. Lôn kadang-kadang, na cit kota kalon-kalon nanti gogo mahal, tak kalon kota tepuk mata nyoe. Nanti lôn kaca pakai riben moto, mangat han kalon nyoe. Nyoe ka raya. Bèk lé, pakai, tutuplah aurat kalian. Tutup aurat kalian. Tak cantik kalian kayak gitu. Nyoe lagèe nyoe padit mamèh awak nyoe. Lagak-lagak. Oh, iya, lagak itu. Ya, lagak. Cantik kalian ni. Nyoe jilbab hana, bajèe. I bajèe daster Nabi salam takui dah mau urung sidroe tu. Aki, la ilaha illallah. Itu jeuet jak bak keudè ngon nyan. Boh beuteh tap, la ilaha illallah. Mailah dak kukalon ureueng kaju lagèe nyan. Lagèe nyan. Dak jeuet bèk lagèe-lagèe pat laén. Tutup aurat kalian. Jangan nanti kon gara-gara awak nyoe hanco kamoe agam. I kamoe agam nyoe hana awak nyoe peudeuh, hana kamoe kalon. Maka teupeudeuh na mubazir. Nyang peugah lé gatai, peugah lé nyoe, peugah lé jih, mata si nyan na cit laén dak matai. Mapeue jikeue kamoe. Panggang di adèe ikeue mi agam, jak preh bak awai lom. Nyan na dak beusaléh mi, dak beusaléh mi meunyoe panggang hana ureueng. Rasa lôn, rasa lôn, rasa lôn. Dak hana ipupung mandum nyang biôk icutit lagèe nyan. Lagèe nyan jih, cobalah jaga kalian. Jaga sikit. Martabat kalian sebagai seorang suami, seorang istri. Bagi adik-adik lôn lagèe nyan cit. Ya, cobalah. Pakaian nyan mantong tapeuteun kakak ibu lam 20 thôn ukeue. Nyoe kadang na nyang ka 40 malam nyoe, na nyang ka 50 malam nyoe. Kalian tahan sikit tak memakai pakaian yang menampakkan aurat kalian ketika kalian keluar dari rumah kalian. Nyan mantong awak nyoe peuteun biôk, awak nyoe peuteun. Dang-dang maté, hana trép lé silèe-lèe nyoe pat trép lom. Na nyang 40 malam nyoe taseutôt umu Nabi kan 20 thôn jeuet. Na nyang malam nyoe 60 lé, 62 thôn 11 buleuen. 29 uroe, maka sigoe beungoh, ha? Nyoe seutôt umu Nabi. Cobalah pertahankan. Makna jih peue? Kita korbankan usia 20 tahun untuk taat, untuk patuh demi mendapatkan kebahagiaan yang kekal kita selama-lamanya di sana. Lagèe nyoe kupeugah, hana kutu'oh peugah cit lé nyoe. Nyoe ka habéh drat nyoe. Nyoe hana sadar, hana tu'oh peugah lé. Ujoe lah. Meunan keuneuk pakèk bajèe daster na dong bak tingkap, dong bak kaca, tu na dong bak kaca taloh tanyoe. Kalon badan tanyoe, ai raya that aku. Lagèe nyan. Tabot di jaroe nyoe sigoe-goe nyoe ka meuhantu-hantu ureueng lagèe nyoe. Lagèe bola bui. Ha? Pakèklah baju. Etno. Etno. Di saboh sisi lagak deuh tanyoe, di sisi nyang laén malaikat senang menengok kita. Lagèe nyan. Dan tanyoe lagèe nyan cit, bang. Peugah bak inong. Peugah jih, ban takalon pakèk daster jak bak keudè, peugah. Bèk bajèe nyang kasôk. Peue hana bajèe laén? Alah, siat. Nyoe kon masalah siat. Lagèe nyan kah singoh, lagèe jih lôn. Singoh kah nyang lagèe nyan lôn nyang meukarat. Bèk kasôk bajèe nyan, kasôk bajèe laén. Peugah jih. Nyoe kadang-kadang siteungoh agam kon nyang galak mai peulikak nyan. Ada tu onda. Di mana kewajiban kita seorang suami terhadap istri? Nggak malukah kita sebagai seorang mukmin? Cobalah. Nyoe kadang-kadang kon ureueng biasa teungku-teungku kadang ipeudiyeu cit lagèe nyan inong. Ya kan, tanya. Cobalah. Beutih awak nyoe aurat awak nyoe, sapai awak nyoe aurat awak nyoe. Alah sapai lagèe nyoe, soe nak su lôn teungku. Hana soe galak lé pih teungku. Iji kon awai kupeugah nyan, ikon meunurot tipe ureueng galak. Nyang sapai meuayôn, sapai meuayôn mah galak. Aja lah galak. Lagèe nyan. Mak awak nyoe umpama ka sapai meuayôn, beusayue-sayue kamoe arok keu awak nyoe, bak awai lom. Yatim. Jadi makanya ibu-ibu coba lah ya, coba. Peuteun dulu, peuteun. Oh, boleh. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, lahir baginda Nabi tanyoe ibu bapak bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Nabi tanyoe lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafeuet Nabi tanyoe pun Senin. Dah. Kemudian Nabi kita itu disusui oleh ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian yang disusui oleh Suwaibah Aslamiyah yang bak watée nyan meuaneuk cut bernama Masruq. Kemudian disusui oleh Halimatus Sa'diyah. 4 thon Nabi tinggai ngon Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda tercinta. 2 thon Nabi ngon mak, umu 6 thon meuninggai mak. Kemudian na nyang peugah umu 4 thon nyan meuninggai mak. Kemudian lheueh nyan geucok Nabi lé nek, lé Abdul Muttalib, geuusaha lé Abdul Muttalib. 2 thon tinggai ngon nek, Abdul Muttalib pun ikut kembali menyusul Siti Aminah kembali kepada Allah. Watée nyan dijagalah Nabi ketika itu oleh Abu Thalib, abang daripada ayahanda Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe jinoe yahwa Nabi. Meunyoe lam bahasa Arab ammon, paman. Sebab hana lam bahasa Arab yahwayun. Nyang na ammon, paman. Nya. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sampai keuh Nabi tanyoe nyan meukawin ngon Siti Khadijah. Ha, geuh nyan. Padit umu Nabi meukawin? 25. Padit umu Siti Khadijah? 45. Pane umu Khadijah 45 thon. Oh, nada agama. Umu Khadijah watée nyan 40 ta, Nabi 20. Padit tuha Khadijah ngon Nabi? 15 thon. Soe nan lakoe Khadijah sigohlom meukawen ngon Nabi? Abi Halah. Meuninggai Abi Halah, kemudian meukawen Khadijah ngon Nabi. Nabi meukawen ngon Khadijah seorang janda. Makanya tanyoe ya adik-adik yang muda-muda, meunyoe han sép péng, hana peue-peue nyang gadih lagée nyan. Jeuet ngon janda tu. Mana lagée nyoe? Bukanlah maknanya janda itu suatu kehinaan bagi kita untuk menikah dengan mereka. Tak. Nabi kita pun menikah bak watée nyan ngon janda. Lagée nyan. Ibu-ibu, meunyoe na aneuk tanyoe keuneuk meukawen, aneuk bujang tanyoe, aneuk muda tanyoe meukawen ngon janda, bék dam. Yue ju. Yue ju. Tetam. Man teungku nyan ngon peue meukawen ku? Ilôn oh kon ngon janda. Iya nya, ngaji. Man teungku keupeue teungku yue ka meukawen ngon janda teungku? Nyoe ka masalah yue meunyoe han sép péng. Nyoe tapreh-preh sép hana sép-sép, tuha ju, tuha u jicok keu bijéh. Iya nya. Tukang gura cit. Di nyoe nyang na meuh limong manyam. Meunyoe gadih 15. Aku tu nyang na ju ilée. Iji meunyoe reunong tanyoe, reunong tanyoe paneuk hana peue tacut nyang manyam, han trok. Memang boh mamplam bak pucôk lagak-lagak, greh-greh. Lagak, tapi reunong beupanyang. Tapi reunong tanyoe cit na sidupa. Reunong sidupa. Cok nyang i barôh, tacok-cok biôh hana masalah, gitu. Pokok boh mamplam. Nyan cong ji. Iji kan pergunakan masa itu sebaik mungkin, tu aja ya. Ah, hana bahagia dengan janda teungku. Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah, tak pernah Nabi membagi hati beliau kepada wanita lain. Hana geumeukawen laén Nabi, watée mantong Nabi bersama Khadijah. Dubnoe bahagia Nabi bersama Khadijah. Bahkan aneuk Nabi mandum lahé dari Khadijah, kecuali sidroe Ibrahim lahir dari Maria yang dari Mesir itu. Geuh nyan. Nah ya, makanya hana peue. Cuman nyoe adik-adik ingat cit, bék tamita janda nyang seulayeue mak tanyoe, geuh nyan. Beumudalah biu. Bék tu meurumpok bak ngon, meurumpok bak rot bak ngon, tu lampu mirah, awak kajak. Sakét mak kah, ikheun pada inong tanyoe. Laén lah. Bék lagée nyan. Ikan. Sayang mencari duit. Tak masalah. Jih tameukawen ngon janda nyoe kan dua manfaat nyang penting. Yang pertama, meunyoe pulang janda meuninggai lakoe. Aneuk yatim. Yang pertama ladang amal dari si kana inan. Hana payah takaluri lé tiep thon si inan yatim. Tak tiep uroe takaluri. Tiep uroe. Yang kedua, aneuk tanyoe na ladang amal tanyoe meuteumé, mak ai meuteumé keu tanyoe, gitu. Nyang murah jeulamé lom tak murah, gitu. Lagèe nyan jih. Igob mandum mita modal murah laba buleuen nyan, nyan jih. Tapeugah payah. Dah lagèe nyoe. Dicobalah. Makanya nyang gadih-gadih udah peumah meuhai jeulamé. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe kalon menyala janda nyang phon. Tinggai awak nyoe. Awak nyoe pike kamoe jih lagi. Ha. Ai, nyoe meunyoe na gadih putôh jeulamé meuhai dah. Oh. Sayang dah aneuk muda, ka baliang nyoe capek. Cepat di tempat aku. Kalau aneuk muda dan nyang lain, meupayek-payek ka taboh alam. Hai, dengan kawin. 15 manyam. Jinoe 6 juta di manyam. 6 kali 10, 60. Tambah 30, 80. 80 juta keu meuh dong. Tolong keu peulaén. Beuna péng 150 jinoe meukawen. 150, nyang macam donya, tak teumé ditun. Anu bule teumé kata mita. Ila aneuk lôn teungku S1, teungku S1, teungku aneuk lôn. Hek tak kuliah teungku lôn tak habéh péng lôn. Habéh péng, wayang bayi bapak kamu. Habéh dah. Awak nyan pike S1 meuhai dak meuyum dak, lam blang meusipeue S1. Kenapa nyan peugah? Oh, lôn keluarga lôn keluarga mulia, teungku mulia, keluarga lôn teungku meunyoe murah jeulamé malée. Na ureueng nyang paleng mulia keluarga lam donya selain keluarga baginda Nabi? Itu kita akui keluarga nyang paleng mulia leubeh daripada keluarga baginda Rasul. Keluarga baginda Nabi, aneuk si mata wayang Fatimah ketika menikah dengan Sayyidina Ali, apa maharnya? Tak lebih daripada baju perang sebagai mahar. Na malée Nabi? Han, maka geukheun keu ureueng inong nyang paleng gét na keuh ureueng inong nyang paleng miet jeulamé. Meunyoe gob 15 jih limong, gét inong. Cok keu bijéh. Ureueng agam nyang paleng gét, ureueng agam nyang paleng le jok jeulamé keu inong. Nyan, balek. Adik jeulamé dek 10, 15 bang ik nyoe agam. Mantap kan? Adik jeulamé dek limong, dua manyam seungoh jih anco. Contohnya agama keuneuk geudidik nyan lagèe nyoe, geudidik nyan. Inong sayang keu agam bèk meuhai that jeulamé, agam meunyoe na raseuki, lom inong. Lagèe nyan. Keuneuk geudidik lagèe nyan. Nah ya, beusama-sama sayang. Bèk peubuet that jeulamé bak agam. Kamoe meunyoe na raseuki kamoe bloe. Makanya bapak-bapak, meunyoe na raseuki singoh péng geujok lé Allah Taala, bloe meuh meudua manyam keu inong, meunyoe lhèe manyam peuet manyam. Bèk potong tu. Kau na karet ni lagi dah ibu. Oh, tu. Bunga aneuk miet ibu nya. Tak mengertikah kalian ketika mereka membuat itu di tangannya? Ya, ureueng cucoe pakai jubah jaroi pakai, kalau. Inong tanyoe nyoe kakak, adik, terutama nyoe abang-abang, inong tanyoe nyoe, dia itu kan perhiasan hidup di dunia yang mesti kita hias. Inong tanyoe leubeh bak meuh jih, leubeh galak meuh daripada peue laén. Awak nyoe meunyoe ipakat deungon bungai lakoe tanyoe, nyoe tajak boh meuh likot Meuseujid Raya keudeh 10 manyam keu kah ikheun. Na galak tanyoe peue han? Na deungoe? Awak cit meuh. Awak nyan ipakèk meuh kon tabloe, meuh kon ipakèk untuk ipeubloe, untuk ipakèk. Teuka meukarat kita cok balek hana ipeuteuk. Kami memakai saja, Bang. Kami pakai saja. Kon kamoe cok, kamoe jak peubloe, kamoe poya-poya, kon kecuali ka maté awak nyoe. Tapi nyang mantong udép hana kamoe peubloe, hana idin awak nyoe, kamoe teupeue cit. Saboh masa meucupet lakoe kamoe jok. Saboh masa lakoe peureulèe péng cok. Untuk kamoe pakèk siat, dan dah maté kamoe. Inong tanyoe bang meunyoe iduek lam kawan ureueng nyang leumeh minder cit iduek inong tanyoe. Inong nyang leumeh pih tidak-tidak bajèe lagèe nyoe. Tidak-tidak. Begini weh. Ha kan? Kata yue cok i bak inong nyoe, iya kata tak. Inong nyoe kalau, raya-raya. Wah. Aju, kakak, aju, kakak. Ha kan? Lagèe nyan, lagèe tiga berdua. Dua kakak dua manyam, lhèe manyam, nyang enam dah kaki, kakak limong manyam. Takkanlah gaji nyoe teungoh kon jok bak inong tanyoe. Nyoe gaji nyoe singoh insya Allah na péng 12 juta ka mat jui kah ilée, ka bloe ilée meu. Kemudian gaji buleuen ukeue 12 juta ka mat jui kah ilée. Kemudian gaji ukeue nyoe ka mat jui kah ilée. Kemudian ka habéh-habéh ka pakai nyoe peunak inoe. Nyoe tapeusapat untuk bloe meu lagée keu Teungku. Macam nyoe pun tapajoh bang, tapeusapat di bang, tapajoh hano je dah lagi. Koi lagée nyan tu, peusapat di bloe juga awak. Awak meunyoe na gak-gak limong manyam bak jaroe, awak pi carong jih, ya, itu nyok tengok, kacok iya tu. Jadi, itu ni, nyang toh. Sayang, itu kan. Nyoe minta maaf, Pak, ya, minta maaf, lakée maaf, Bang, lakée maaf. Nyoe dikaju tinggai, nyoe dikaju tinggai. Nyoe dikaju tinggai. Lam dikaju tinggai nyoe, na nyang hana itupat panté lôk nga, Pak. Panté lôk nga hana itupat, panté dia. Dubnan lakoe hana imé tahu. Peue salah sigoe-goe tacok tamé, tapeuduek ateueh honda tabeurangkat gitu. Alah ka tuha ho tamé Teungku. Bak ka tuha keu tamé dan nang imé lam kubu. Usah trép nyoe. Yue mumat di bak honda nyan, beukong. Ka mumat beukong ka. Aku balak dia orang ka. Kuplueng jong lôk nga siat duek panté na. Eh, wai inong nyoe peue salah ibu na. Bukankah kita ingin juga melihat cakrawala yang luas? Nyoe hai bak dapu, blang dapu, dapu blang, blang dapu, dapu blang, nanti lagi. Woi blang bak dapu, woi dapu blang, dapu, dapu blang, blang dapu, dapu blang. Kamu plueng thon udah nyoe meukawen lagée nyan. Dan teumpat duek bak dapu na saboh nyang kalun, teumpat duek kalun. Lalat meusti duek idong nyan. Tapi nyan sabe duek. 15 thon, 20 thon kamu kawin, ajaklah mereka jalan-jalan sekali-kali. Ajak. Hana péng Teungku. Nyoe tidak ilahi nyan hana tamé hana le bri péng nyan. Kui baju, kui baju. Tunggu tunggu be hana bri. Tak jarak mati. Lambu tu kau bri. Nyoe hana baju, dia hana baju, dia buat Tuhan gitu. Di kami hanjut gitu. Paléng-paléng ipajoh kuah ruboh. Kuah ruboh boh karéng di u. Peumasen nè itu. Nyang peumasen sikét. Saja bayi padi mamlah kabeh. Siapa pun dah jangan tapi ijek pi. Tapakat jek dia hanya ada pun. Ini kopi mi kah? Tu kopi mi ai. Sangat. Kalau ilain kah boba boba kan ni. Wah, ramé, nyoe muka boba dah itu. Yang muda-muda itu tu boba. Boba dingin. Tahu kalian boba? Boba tahu kalian? Coklat itu yang bulat-bulat dalam itu. Ada bulat-bulat ya? Boba. Yang gadih-gadih itu iya, yang tua-tua. Boba nyang kakak ibu, nyang meunyoe geumé teungoh beungoh lé nèk, peusan boba, boba bulat ini. Udah tapi kon silang si tamong lam babah nyan. Cek terkejut. Cek, oh, nyang kenyang boba. Nyang kenyang boba. Kalau kak-kak hai hancur tu kuai cin cair. Iji kon kak boba nyang tipak-tipak ngol lidah. Jadi kayaknya ini. Bawalah mereka sini. Sayang. Ya. Nah, ya. Kembali kita ke masuk landasan kita tadi. Tadi tanya ibu bapak, ka mengkawin ngon Siti Khadijah di usia 25 tahun. Kemudian Khadijahlah yang membiayai perjuangan baginda Rasul hingga Islam tersebar. Sampai harta Khadijah habis. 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 Makanya nyoe nyang na model-model lagèe nyoe, nyoe bak pimpinan-pimpinan dayah. Habis jilamé inong kadang pimpinan dayah geupeugöt dayah. Habis meuh nyang na bak aneuk kadang untuk geupeugöt dayah. Na nyang model lagèe nyan. Masih banyak Khadijah-Khadijah yang sekarang hampir-hampir sama dengan Khadijah yang dulu. Itu biasanya begitu. Insya Allah mudah-mudahan ibu-ibu lôn tuan ban bandum yang kalian berikan harta kalian kepada suami kalian untuk membela, untuk membangun fasilitas agama Allah, Allah akan balas surga nanti di akhirat untuk kalian. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, ya, harta Khadijah yang sampai habis, yang pada akhirnya ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sampai detik terakhir Khadijah geupeugah, "Ya Rasulullah, tak ada sesuatu apapun lagi milikku yang untuk membantumu, kuberikan kepadamu untuk membantu perjuanganmu, ya Rasulullah." Geumo Nabi ban geudeungoe nyan. "Khadijah, le that perjuangan gata ka untuk agama Allah, Khadijah. Hana peue tapike lé masalah nyan, Khadijah." "Ya Rasul, apabila lôn mantong udeb teungoh, ya Rasul, ketika engkau membawa agama Allah, mensyiarkan ajaran Allah, Maka bak watée nyan meunyoe teukeudi na lôn, ya Rasulullah. Hana titi, ya Rasulullah. Neuboh tuboh lôn keu titi, ya Rasulullah. Saya akan sanggup dan saya rela, ya Rasulullah. Dubnoe seutia Siti Khadijah kepada Rasulullah. Makanya, ketika Khadijah wafat, bak watée nyan mengalir air mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagée nyan ini. Oh, geumo Nabi teuh meuninggai Khadijah, peue hana reda Nabi geucok Khadijah lé Allah Taala. Ijih mo nyan kon masalah reda ngon hana reda. Reda nyan lam até. Nyang mo, mo. Bèk reda nyan kan, bèk teubayang nyoe reda, nyan lagée nyoe. Icok inong nyoe lé gob reda kalon. Hana bang cok bang, inong bang, kai kuplueng lé gob bang, reda tu, reda. Nyan kon reda. Reda nyan usaha. Meunyoe geujok sakét, ubat. Meunyoe geujok sedih, mo. Kita terima kesedihan itu, tapi menangis juga. Jadi, reda kon makna jih tapeuteupeuleue di meunan. Cok lakoe nyoe lé gob, peuteun tau, peuleueh. Pakcik, lôn kalon cik rumoh janda, di ka reda lôn. Keuneuk Allah Taala. Nyan kon reda, usaha ilée. Jak tueng kamoe, jak cok kamoe keudeh. Kadang kamoe susah, tuwoe. Ka tuwoe kamoe woe. Bak kamoe kadang-kadang silap cit sigoe-goe, salah woe, gitu. Kamoe akan teuntèe lé pikiran kamoe. Trok keunan teupeugah, "Bang, kon inoe rumoh tanyoe, Bang. Rumoh tanyoe di Kaju." Tak tahu, Bang. Inoe, kon inoe. Wah, kamoe silap. Kon nyan awak nyoe peuingat kon sabe ju inan silap kamoe. Jadi peuingat kamoe, buoe. Kemudian peuteun kamoe di rumoh, cara peuteun jih kiban teungku, kon nikah. Solek kalian sikit, ngui. Bèk iju, nyoe. Pokoknya lagèe nyoe, teukeudi kamoe kalon awak nyoe, ya kan? Teukeudi kamoe kalon awak nyoe, ya. Teukeudi kamoe kalon inong laén di luwa, teuingat kamoe keu awak nyoe, nyan ka jeuet. Bikin beudak sikit. Bèk peudiyeu. Bèk iju. Eh? Bèk iju. Oi, lagèe nyan lah kan. Peuteun lah tu. Lipstik boh di u, beudak boh di u. Bajèe kan gantung. Manoe bèk kureueng lagèe nyan. Kadang-kadang si uroe si malam ipeuset sigoe manoe. Manoe beungoh dong. Até malam bèk tanyoe nyamok beuo ijak baju. Ai, peugah lé lakoe lôn seutie ji, peuleupot lôn sabé man. Astagfirullah. Dah lah ya, ibu-ibu. Ya kan? Jadi, Nabi ketika itu berurai air matanya ketika meninggal Siti Khadijah, dan tak sedikit suami di dunia ini berurai air matanya ketika ditinggalkan oleh seorang istri. Makanya kakak, ramé cit teubeutôi jih mantong inong-inong nyang seutia keu lakoe di dunia nyoe. Tak tanafikan hal itu. Abang bapak ibu tamban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hampir 2 jam ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit, keu hati lôn lakèe meu'ah berikan. Maka ibu apa aku meu'ah? Tahu ya, tahu. Beuklam lôn di Langsa, lôn di Langsa woe ju keunoe. Nyoe woe inoe, cok uroe teungoh beungoh. Takengon. Takengon. Woe gampông. Jak meurumpok aneuk-aneuk. Dah ya? Jadi jak, tameudoa. Dah tameudoa. Ya, bagah biu, bagah biu.